Masuiluni kyaya mwendwa, na ngoo yakwa yakewa naku. Masuiluni kyaya mwendwa, na ngoo yakwa yakewa naku. Na wamũkata mwendwa, ona nĩngũlwa nĩ kwambĩlĩlya na ngethi. Na wamũkata mwendwa, ona nĩngũlwa nĩ kwambĩlĩlya na ngethi. Ndonya kwĩelesya ta chéri, I mean I love you baby boo. Ndonya kwĩelesya ta chéri, I mean I love you baby boo. Oh, chéri. Naiwa nĩelesya ta mwendwa. My baby. I mean I love you baby boo. Naiwa nĩelesya ta mwendwa. I mean I love, I mean I love you baby boo. Naiwa baby. Naiwa nĩelesya ta mwendwa. Oh, chéri. I mean I love you, baby boo. Baby boo, baby boo. Yeah. Nĩkĩ wekete nĩthĩwe nĩ ngombo ya mesilya maku, baby, talk to me. Nĩkĩ wekete nĩthĩwe nĩ ngombo ya mesilya maku, chéri, talk to me. Ũkakunĩkĩla ngoo yakwa wona methoi, naiwa nĩyelesya ta mwendwa. Ũkakunĩkĩla ngoo yakwa wona methoi, naiwa nĩyelesya ta mwendwa. Naiwa nĩyelesya ta chéri, I mean I love you baby boo. Na naiwa nĩyelesya ta chéri, I mean I love you baby boo. Naiwa nĩyelesya ta mwendwa. My baby. I mean I love you baby boo. Naiwa chéri. Naiwa nĩyelesya ta mwendwa. I mean Oh no, did I get too close? Oh, did I almost see what's really on the inside? All your insecurities, all the dirty laundry, never made me blink one time. Unconditional, unconditionally, I will love you unconditionally. There is no fear now. Let go and just be free. I will love you unconditionally. Come just as you are to me. Don't need apologies. Know that you are worthy. I'll take your bad days with your good. Walk through the storm, I would. I do it all because I love you. I love you. Unconditional, unconditionally, I will love you unconditionally. Unconditional, unconditionally. I will love you unconditionally. And there is no fear now. Let go and just be free. 'Cause I will love you unconditionally. Oh, yeah. I will love you. I will love you. I will love you unconditionally. Yes. Hebu kidogo nichezeshe huyo jamaa kidogo. Chezeshe huyo jamaa kidogo. Hebu mchezeshe kidogo huyo jamaa. Washike mwenzake. Haya, kila mtu ashike mwenzake. Kila mtu ashike mwenzake sasa. Wapi zile wazee? Ingia, ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani hapo. Yes. Weza wa wapi? Haya, haya. Aha. Hebu chini kidogo bana. Twende chini. Haya, wanaume mbele. Wacha, wacha. Very good. Yes, haya, kasonga sasa, kasonga sasa. Nikafika kwa ya mwisho. Kila mtu na style yake. Wamama wa miguu ya kina mama. Wana unajua tumeelewa. Kila mtu na style yake. Kila mtu na style yake. Shika kiuno ya mtu, shika kiuno. Kamata kiuno ya mtu. Twende kazi. Aya, wapi vile kina mama? Nduru ya kina mama. Haya, wacha tukubali DJ ameamua hiyo. Ndio. Na roho hata ameamua. Sawa sawa. Haleluya. Lakini DJ, hata tena haja mama hajamalizia. Sasa nyinyi kaeni kwa uwanja, kazi yenu mnachezea mndani, haya ingine tufuatane. Tafadhali. Nduru ya kina mama. Wanaume, wanaume wote unapanga laini hapa tu. Yaani straight mpaka huko. Laini, msikae chini, hata msisikie, yaani kuna mahali kuna fununu ama nini, ama network inaachilia, hapana. Kaa kwa laini, wote hapa, pande hii. Haya, mnaweza bend hivi mpaka hapa, kama mko wengi, wanaume wote. Wanaume wote. Basi, hapo sasa. Mnataka kuchukuliwa wakitembea. Sasa. Ndio hao sasa. Tunakuja sasa. Haya, achilia hiyo ngoma. Katolo, haya. Sio hiyo, ni gani? Nakwĩa nĩngaũtwaa ũkambĩa ũtelema. Nakũna kisi ũkavalũka kya mangala. Wathi nĩw'o ũsu. Nĩw'o ũsu wathi. Wathi nĩw'o ũsu, nĩw'o kwendeka. Oya. Haya. Si ndio hiyo Katelo Kokila ndio hiyo. Weka ngoma. Haya, kujeni warembo. Hii ni siku yenu tu, msijali. Nakulia, amela mula. Kupasamia na wao. Yani, it's not normal. Kupasa, wela. Hey! Ende we. Eh? Yes. Aha. Ekina yina yoe. We. Yes. Hey. Wache. Yes. Hey, nitende katikati tu. Haya, ambia 10 ya note, ambia 10 ya note, ambia 10 ya note. Wapi kule Bishop? Aiwazi ata? Haya, mtaenda tu kufika mwisho na mkuje na laini moja mjipange kama wanaume. Oka! Yes. Twende. Hey, yes. Thiũka na ĩkina wendete mbee. Ela na kuni kavalũke. Aha. Oka. Aya. Oya sasa mrembo. Mrembo sasa. Yes. Ĩno njaĩlye kana mwana ũsu nĩ ũla we. Look at the beauty. Look at the uwia. Aya, Ngai ti mũndũ yu. Ngai ti mũndũ. Ngai ti mũndũ. Wathi Ngai ti mũndũ. Thengekea mwĩtu asa. Thengekea hivi. Sasa niangalilie mtoto. Yaani, jaribu kuzoom. Yaani, utumie macho yako zoom. Angalia vizuri. Wacha. Okay. This is not serious. This is marvelous. Kwisha. Yes. Warembo, mtasimama laini moja kama wanaume. Kujeni pande hii ya juu, mwangalie wanaume, tafadhali. Haya, kujeni. Ndio sasa hawa wanaume kuna shughuli wanaenda kufanya kubwa sana. Warembo mfukeni pande moja, lakini mwangalie nini? Mwangalie wanaume. Mwangalie. Yaani, angalia kama unaweza match your color and your complexion. Basi. Do you understand? Yes, haya. Ngai ti mũndũ. Wathi wese Ngai ti mũndũ. Naku nĩenda ũtembea ule mwendo unaitwa mwendo wa aste aste. Yes, mwendo wa tausi. Kanĩkale vaindi. Haya. Wĩna mbesa? Wĩna mbesa? Wĩna mbesa? Wĩna mbesa? Ũka vaindi wĩna mbesa. Ĩĩ, syĩvo. Kala vaindi oka. Ĩĩ. Do you have money? Ndwĩ nasyo? No. Yu, ngili yakwa ti. Ngai ti mũndũ. Ngai ti mũndũ. Ĩĩ nĩyo kaveti yaku. Wewe yaku nĩ sila wosanĩtye mbesa. Wakwatya? Ĩkũla yu ona yakua mbesa, ona kyandika, enda ũkakomera. Ema yote. Yani, no problem. No problem, bwana. That's it. Yes. DJ, iwe tukwete yu. Owe. DJ leo, sijui tukuombee topa ama ni Yes. Na wĩthi ngithombolete. Yes. Hey. Weka sauti sasa. Ongeza sauti. Hapo sawa. Yeah. Kila mtu ashike pesa mkononi. Si ndio? Shika pesa yako mkononi. Yes. Mwĩna simũ, andũ ala mwĩna simũ tafadhali, kalei vaasa na carpet. Abasunge abu. Hey! Sasa sijui utakanyanga hii pesa namna gani? Naona nguo inakufunika toka kichwani mpaka chini. Haya, carpet ya mwili pesa. Wengine anapokula hivi. Haya, wekelea yako hapo, kanyanga na hii mtu mwingine. Wekelea yako sasa, anakanyanga na hii ingine. Wacha kwa ndugu ndio na. Kwa toa pesa haraka haraka. Weka yote. Haya, wewe unaweka hapa. Weka hapa hivi. Haya. Haya. Sasa ni yako mtumishi. Yes. Yes. Kina mama. Namna hiyo. Haya, tuendelee, tuendelee. Bado mwanaume, weka ile mguu mwingine tu. Weka ile mguu mwingine. Kanyanga. Kanyanga ni kuokota pesa. Kanyanga. Basi ende. Namna hiyo. Yes. Yeah. Security, mwangalie vizuri, security. Yes. Ehe. Aicha. Wanaume, wanaume. Namna hiyo. Carpet yako inakuja. Carpet. Unaweza kuya call tena kama wewe bams. Haya. Namna hiyo. Namna hiyo. Namna hiyo. Wanaume, toa pesa tu, toa pesa tu. Toa pesa ovyo ovyo. Toa pesa ovyo ovyo. Yaani toa pesa ovyo ovyo. Sasa kujua pesa inaenda wapi? Huyo mpaka pele. Toa pesa ovyo ovyo. Kabisa. Yes. Toa pesa ovyo ovyo. Ovyo ovyo tu. Ĩkina nĩ ya mbesa, ĩkina nĩ ya mbesa, ona wĩthĩa wĩ wĩra wa. Nĩ etu asio. Shika, chukua pesa, kamata pesa. Ĩkina nĩ mbesa, nĩ mbesa, weka pesa, weka pesa hii mwingine, weka pesa hii mwingine. Ilila pesa, ona tu, ona mama amekiwa ilila pesa. Mwingine, hiyo mwingine. Kila ĩkina nĩ mbesa. Yaani, ngilingili ya. Weka hii. Kondo wa noti. Haya, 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 haya. Watoto, watoto songa mbali, watoto songa mbali. Haya, kidogo tu. Mwanangu, weka pesa, weka pesa mwanangu. Kuja tu, wekelea pesa tu. Achilia pesa. Noti, noti wanaume. Kileta ndio pesa. Yaani noti. Yes, namna hiyo. Kileta ndio noti. Namna hiyo. Yes, namna hiyo. Yes. Karibu, karibu tu. Weka karibu, karibu. Ehe. Angalia kazi. Wapi ule nuru ya kina mama? Wapi mzee? Haya, haya. Ingine, ingine. Wekelea, wekelea, wekelea mwanaume. Wanaume mnaenda wapi? Hawa ni wanaume hawa. Haya, songa, haya, kuja, kuja, kuja. Haya, toa pesa yako, sio moja. Toa pesa ovyo, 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 ovyo. Haya, wanaume. Kaja kidogo. Kaja kidogo. Nataka wewe usimamie hiyo nafasi. Fika hapa. Ndio. Ndio. Huyu achukulie hapa, apatie huyu hapa. Basi. Ongezea. Basi. Ongezea. Sasa ni mtihani kwako. Ndio. Ongezea. Wewe sasa ongezea. Haya. Yes. Wanaume wakuje, tufuate na wanaume hapa. Wanaume kamera, makamera, hizo simu na hizo. Unanisumbua, hutoi pesa na unaniharibia laini ya wanaume. Wanaume wakuje hapa mbele. Wanaume wakuje hapa mbele hapa. Hapa. Hapa, kwa dada. Kwa dada. Hapo kwa hapa. Haya, yeye namna hiyo. Hiyo kapeti yote, kapeti yote. Ehe, namna hiyo. Ni mwenye kile kina pesa. Kila kilo iko na pesa. Iende ulete pesa, iende ulete pesa. Kila kilo iko na pesa. Ah, mwaitũ, nenu nenda nzilĩlo kuma kwenyu, ũmemelecha mbesa. Nethele siwatoka kuma kwenyu, ona kwĩthengele. Bora. Ona mwaitũ, nenu nenda mbesa. Karibuni sana, asanteni sana. Syana songa hivi, syana songa hivi, sasa. Hiyo mguu ingine. Oya, ndio mbesa. Amwaitũ me bani mathengea. Namna hiyo, wanaume. Wanaume tusumbuane hapa. Sumbuana, sumbuana, sumbuana. Pesa yake. Yaani tusumbuane hapa. Kuangalia pesa, wanaume. Very good, very good, very good, very good. Tuendelee kuachilia pesa. Cha meza. Hapo sasa. Ora. Cha. Wapi mwone? Iwe. Ongele kitu. Iwe. Yes, yes. Watoto tusonge. Iwe. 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 Very good, very good. Tumsaidie, tumsaidie, tumsaidie. DJ. DJ, wacha kidogo nikuoneshe. Oya, yes. Usitoe make up. Ndio hapo twende kule. Usinitoe make up. Niende kule. Aki pole pole tu. Nataka apumue. Angalia usinitoe make up. Aki tafadhali. Aya nani? Ĩndĩ nĩ mũndũ ndakwĩthĩĩte. Ati. Ũkethĩa mũtoto syaĩtye kĩyoo pano. Mweke. Ati. Aya, ama cheki kwa mama. Sasa ni wewe sasa, kioo. Thĩna waku wĩ mwatha. Wapi? Makofi kwangu. Iwe, huyu ukalangu ni iwe. Ukalangu. Twenda. Nataka kuathima mtoto usu unje mwana. Twenda igwe. One, two, three, tukilela wayo lu. Igwe. Ambia. Ogao, ambia. Mukamba thoka wapi? Wĩthukĩĩsye. Wĩthukĩĩsye. Leche. Hapo. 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 Igwe. Atetheeswe. Oka. Mamũtetheesye. Tetheesye. Tetheesye. Tetheesye, tetheesye. Haya. Haya. Oka. Oh. Oka. Oh. Oka. Tetheesye. Oka. Very good. Wapi kule kina mama? Oka. Oh. Koka, koka, koka. Mwaitũ mwĩvane. Nĩwe twongele nĩ naku. Twongele. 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 Basi. Twalike. Oka. Haya, ongela kamwisi. Oka. Haya, wapi nani? Wapi mwingine? Yaani meremba kayo kasuta mwa kila kindu kithuku. Kina mama. Wĩsĩ mũndũ meletie kaĩndũ kathũku na katemea vau thaa ilu, ndikwenda ũtavĩka, ndikwenda ũtĩla nthĩ. Yaani confused chicken. Basi ende. Nũkwati? Confused watho. Something. Waremba mko wapi? Haya, yule nafasi yaku. Naku tata. Wena mboga bebe waku. Basi ende. Kĩndũ tĩkĩ kya Yesu kĩmũyo. Hakio. Kya mbisho. Kya kwendea nĩkĩ, kĩndũ kya mbisho. Nĩwe wĩsĩ. Basi. Aye, uwa mwe, we. Anaka. Will you marry me or? Nũndũ wa mbisho. Nũndũ wa mbisho. Akwa no nginya kũvunjia misari mbisho. Eka kwasya na neno linasema. Basi. Ndio misali ya ng'ombe ukamwambia, "Yes, sweetheart." Oh. Na kuisha ndio yani ti sukwa, ti kelemende. Yani kĩndũ kĩu ndini, ti peacock. Yani ti apple. Yani ti cockadile, ti cocktail. Yani ĩtawa shida ipi. Kĩmasai, shida ipi. Na kana akakasya ashole. Okay. DJ wapi? DJ we ndo twao. Yu no tũkũkĩie mathawa. Ũndũ yu. Lakini amakao. Che watho mwanga. Oh. Ndo kwa kwani ona la ndikoni ngali ndio na wili lakini bo mara kana kulia. Is this the one or is it another confused angel from heaven? Yani yeko la ndiva mutani. Ila muthemba wa ila nini, ila ro. Ila nona ni, nona kiwe Mombasa. Ila ishi. DJ. Wathi. Wathi Ngai ti mũndũ. Na walea. Ngai ti mũndũ. Katwine katolo, mama. Katwine katolo. Haya, achilia hiyo katolo. Haya, tuendelee, daddy. Yes. Angalia sauti. Angalia sauti bwana. Yes. Mateseka na wendo witũ nĩ wa kĩshua nĩkũlya. Tene maĩva nĩ ũtongoza. Tene maĩva ũine namba. Yes. Iwe. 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 Yes. Ogo. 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 Singila. Yes. Yes. Singila. Ogo. Yes. Yes. Nzĩanĩ vatwĩ na. Yes. Yes. Ngili. Ile ni ngili. Security uko wapi? Unakaa nyuma yangu hapa. Sawa, thank you. Yes. Ehe, dada. Ile tembea kwa tumwana tuta Matinyani. Ĩndĩ tũmwana tũta Matinyani. Ole. Yenda kuya hiyo. Tũmwana tũta Matinyani. We jao. Na ya nani? Yes. Haya. Dada. Hiyo ndio nileta kana mtoto wake mwana na. Baba, ya mwisho. Mwisho. Nechembe dada mwana maũndũ. Nechembe mwana maũndũ. DJ. DJ. Ino nuko na kale chaka angi tata kuna bika. Naiye kanaka. Kana nikonie. Asante. Tata nono ningona wikite biti kama namba kulekeleka kamuone. Tata no wena. Na nondo nako ninaona wena biti. Paka ni kuna kunangani. Ni kuna. Ike tu tuke tabala be mwene. Okwene si wele ona mboni si mwene. Yes, ona malondi mesi mwene. Wene wilele kanilele bawe. Tata akasisya kana ve ũndũ ũngĩ wĩka. Yu we ta we ta mũndũ. Kakũna maleve wĩsye kana ve vandũ vangĩ ũndũ ũngĩ wĩka. Ĩ. Ũkwĩthĩa na yĩna yaku nĩenda ũkwete avu. Ĩ. Thana thi. Ehe. Kama mwene. Ehe. Kama na nyuka ile ni mom. Yu twakingalawa, twakingalawa ba. Haya. Tata wĩno. Kidogo. Thingitha, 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 thingitha. Kidogo, kidogo, kidogo. Thingitha. Kidogo, kidogo. Thingitha. Hapo. Eka mũndũ ũrathingitha. Ongea, ongea, thingitha, thingitha. Bemba usa iwe kwa kwa. Nĩigua, nĩigua bemba wimbia no wiki uki. Uka, uka. Nĩwe sasa ingi bemba nunena. Mama, mbola. No wena kĩndũ kĩ. Yani ndio kwa soko ya Matinyani yonthe nĩ yaku. Tũmwana tũtũ Matinyani. Ai, tũyaleleka. Tata be ũndũ wĩka. Maisha kana be ũndũ. Twende. Pe mũndũ ũkwenda icha kĩndũ ba. Nĩ sisyo. Nĩona twakwenda icha kĩndũ. Kĩchoki. Onaku nĩona twenda icha kĩndũ. Sisyo, unataka ichoki. Sisyo. Sisyo. Nako kona katikiwa. Yes. Ene yana, ene yao. Aiye nĩ ali. Nĩ tũmwana twa Matinyani. Haya, yu nĩenda kũlekelya, yu nĩenda kũlekelya mwana ũsu. Wose mũtoto, na ini mwĩsonganga ĩtina yu. Yu mwĩyonee ndadi. Na mũtoto wake mũkie yu, mũkie. Mekale nthĩ. Yu, ona tekale nthĩ yu. Ĩĩ, mekale. Yu tata niwe. Okota wailĩla te kwa. Ngai wailĩla no teto, no timila kĩthimo tete kwa. Nũkwona? No tũkonesa. Yu tata wakita kwekea waka ndoi. Kwa kwa mũlau. Nũkwona, wala kĩndũ kyaku. Twende kazi DJ. Siende. Sasa, sasa. Yes, namna hiyo. Andũ ala wendo wathelile. Yes. Tambĩeni kũsisya ũndũ ũsyoka. Namna hiyo. Yes. Kamata! Hapo, hapo. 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 Yes. Yes. Ile, ile, ile. DJ. Tata wĩ mũseo ũkĩte nesa. Lakini onake mũndũ wa, mwingi wa ng'ombe. Mwingi wa ng'ombe. Mũsyaĩĩsya. Onake no ũkwĩkĩa mbeũ aini. Teme. Tena kuoneka kwenda hivi. Hii ukosa vina, ukosa vina mukambo kesilo wa kando. Ukona, ukesilo wa kando. Ukona, ukesilo wa kando. Atoko teme hapa. Waketi. Ndio. Wewe ndio ndio wakula nyandu banda. Nondo. Twende kazi DJ tumalize. Hey! Yes, namna hiyo. Aha. Piga kisegei. Inatisha. Oga, ole dada isonga kidogo. Kina mama wapi nduru? Nduru ya kina mama. DJ. DJ. Very good. Yu nĩnĩsĩ kĩla mũndũ nĩwew'a mũyo wa kũlea vandũ, tiw'o? Ĩĩ. Yes. Sasa. Ĩĩ, na yu nĩenda mwĩkale nthĩ. Na ndũkatie mũndũ waku. Ndũkatie. Naku, you and they went two by two. Took yours and go two. Ula, ula. Ula, ula. Wapigieni makofi tafadhali. Wapigieni tena makofi. Wapigie makofi tafadhali. Ongeza na wewe tafadhali. Ongeza tu. Bas. Haya. Oka. Haya. Haya. Sasa hapo tumefika. Hiyo sasa ndio ilikuwa mwanzo wa ngoma. Unajua mwanzo wa ngoma ni lele. Ndio. Sawa sawa. Ole. Lakini sasa nataka tuingie ndani ya ibada, tusifu hata kama ni wimbo moja. Amen. Tuabudu hata kama. Haya, mshike mkono, msimame, tukaweze kuabudu. Haleluya. Oh. Na kethĩa ndekwĩkanga kw'oko, mantha mũvukonĩ waku. Ndio. Amen. Amen. Na kethĩa ndekwĩkanga, mantha. Tusimame, tusimame. Haya, tusimame, tukaabudu, tusimame, tuweze kuabudu. Tuweze kuabudu. Nataka tuabudu Mungu na wimbo moja tu. Na najua Mungu kuna jambo atatenda. Haleluya. Amen. Katikati ya kuabudu, mwambie Mungu jambo moja. Shukuru Mungu. Weka mikono juu, mwabudu Bwana, mwambie neno moja. Tumekuja chadhi kubwa sana ya bishop wetu. Haleluya. Hivyo basi kuabudu kuko mbele mahali hapa. Amen. Kwa jina la Yesu. So, wanamuziki jamani, mharakishe. Wacheza vyombo. Weka mikono juu, tumwabudu Bwana. Mwambie Bwana asante. Mwambie Yesu anaweza. Mwambie Bwana kwa hakika anaweza. Haya, weka mikono juu. Weka mikono juu, tumwabudu Yesu. Haleluya. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Imba kwa sauti. Wow, wow, wow. Ni wewe. Ni wewe. Haleluya. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Oh, ni wewe. Unaweza yote, ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Uweza ya yote, ni wewe. Wacha tushukuru Bwana. Shukuru Mwenyezi Mungu. Mwambie Yesu anaweza. Yesu unaweza. Sifa ni zako Bwana. Inuliwa Mtakatifu. Pokea sifa, Mwana wa Mungu, ukiwa kwenye kiti chako cha enzi. Pokea sifa, Bwana. We worship you, Father. And we thank you, Jesus. Mahali tumefika ni wewe Bwana. Mahali tumefika ni kwa uweza wako Bwana. Tũkũnĩe Yesu moko. Kũna moko. Piga makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Milele, milele. Wa baraka ni Yesu. Wa milele, wa milele, wa baraka ni Yesu. Wa milele, milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele, wa milele, wa milele ni Yesu. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele, wa milele, wa milele ni Yesu. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele, wa milele, wa baraka ni Yesu. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele, wa milele, wa baraka ni Yesu. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Weka mikono juu. ambayo ni upanga. Amen. Inakata kuwili. Amen. Ikikukata mwenzangu, vumilia. Haleluya. Ikikunyorosha, vumilia. Haleluya. Na ningĩ, ĩla ũkwona mchungaji endee na ũtavany'a, wone mũndũ ũkwĩka ngũ. Amen. Amen. Tina pastor vakuvĩ naku ũla ũthiana wĩkĩte suti ĩrĩa ya blue ndao kana suti ĩkũmatch. Amen. Mwĩe vaa ve ndaimoni. Amen. As you touch. Amen. Ona mũndũ ũkũnyata ũkũsyama na wavĩ maternity. Ve vandũ, ve vandũ. Kana nata? Karibu sana mchungaji, nisiongee sana. Kwa heshima zote tunamkaribisha yule mchungaji atakayetupea neno. Unaambiwa, wapi shangwe vigelegele kwa Yesu? Wapi kelele kwa Yesu? Yesu sema amen. Amen. Kama unapenda Yesu sema amen. Amen. Kama unapenda Yesu sema amen. Amen. Haleluya. Amen. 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 Zote zizimwe na hii yangu iachwe tu ndio niweze kuweza Kulia maiki sio nzibo sio. Na yeye akaitwa Yoni. Na nitaongea lugha ambayo watu wanaweza kuelewa. Watu wote wataelewa ile lugha ambayo andũ onthe mekwelewa lugha ĩla ũkũtũmĩa. I'll make sure that I communicate to everyone. No kuhakikisha kana nĩwaneenany'a na kĩla ũmwe. Let me just give all the respect to our bishop. Eka nenge ndaĩa syonthe bishop witũ. Bishop Elijah. Bishop Elijah. And your beautiful wife. Na kĩndũ kyake kĩseo vau. Hallelujah. Amen. She looks wonderful. Aile we, I do not know, I do not know you. But God is good. Ona kwaumĩla nakũlya kotwana wanĩswa imamu witũ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So I want to request that we hear the word of the Lord. Nĩkũlya nĩ kana tuwe ndeto sya Ngai. Na kutoka hapo basi itakuwa nzuri. Na kuma vu, tio nĩmũkethye syĩtwanĩ ya Yesu Kristo. Amen. Mbaitũ mwĩaseo. Amen. Nĩnĩsĩ ve andũ matew'aa Kĩkamba, najua kuna watu ambao hawashikanishi hii lugha. Nĩnĩsĩ ve andũ matew'aa Kĩkamba. Na yu ndienda ũtũmĩa interpreter, nenda kũneena nenyu. Amen. Kwa kũla syo lawe vakuvĩ asiata. Amen. Makũlanasya. Tũendee. Na ndikũlya kana nĩ nĩtavanĩsya muunyĩnĩ. Nũndũ nditavany'a masaa maingĩ, nenda ũtavany'a masaa atatũ. Na tũimina. Nĩ kana twĩnũke nesa. Ĩngĩ ndeto yĩ mwene wa mwanya nĩkĩ? Ya mwenzako masaa meana ata? Naku mũkiite nesa ũmwĩe meana ata? Na yu nĩtavanĩsya masaa atatũ nenyu nĩ suanĩ. No mũkunzangĩsye kasamũ kake va kakaethwa ke kakĩka. Na kau nĩkona no kĩkala a mwaitũ. Mwana mũyĩilye vo tene nĩmwoka vo. No mũngusisye mũkandete yo. Yes. Na nĩngũmũthĩny'a, no, na mũithamĩĩa vaya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwa twamina ũtavany'a, ngũmũĩa soda. Nĩmũĩa soda na wĩo vaa. Yeah. Kuti ndisawa vau. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nĩtawa ata? Nĩtawa ata? Mwĩndavi. Bwana Yesu asifiwe. Nĩtawa Reverend Doctor Charles Kitonga. Reverend yĩ level nĩ ya bishop. So you call me bishop, you call me apostle, you call me such. Those are levels. Isu no level ila nĩ nasyo. Lakini ndũmĩaa mũno Daktari Doctor Kitonga. Lakini mũtavany'a mũvoo. Nĩnaũkie ũtavany'a vaa Kĩsasĩ, na vatangĩĩwa aũme me sukulu. Na nĩkwata njĩsĩ kana nĩmanooka ũmũnthĩ. Myaka ya Witi na Nganga. Bwana Yesu asifiwe. That should be 1997, 96. Nĩw'o natavanasya Kĩsasĩ. Myaka ĩlĩ nĩatĩanĩsye. Yeah. Na ikonzi syu ndi mũkũũ mũno. Ni o sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nipatie sauti nzuri. Kwa hivyo, nashukuru Bwana. Ninajua huku kidogo tu kiasi. Nimetoka Machakos, tumĩte Masaku. Na Bishop nĩ mũnyanyawa. Bishop nĩ mũnyanyawa. Which is better? This one. This one. This one. Yeah. Which one? This one. Ai. Bishop yasie that tũtũmĩe no. Nũĩsĩ mic ĩla ũtũmĩa. Kũu, ekai twĩke kĩndũ kĩtawa ndavanio masaa 3 na ĩndĩ twĩnũka. Tumia mbesa. Lakini tondũ Bishop engũlĩtye nĩtũmĩe ndatĩka 20. Ngatũmĩa 15, nĩ sawa? Ngatũmĩa 15, nĩ sawa? Yeah. Nĩmwendete Yesũ, nĩ mũtangĩĩi wa thayũ wakwa, na nĩ mũndũ wa kĩthaitho. Nĩ mũtangĩĩe, nthũkũmaa na Redeemed Gospel Church. Redeemed Gospel Church. Na nĩnendete Yesũ mũno. Nĩ mũtwaanu, na tũinekalanga mũno harusinĩ yitũ, lakini no twĩkalangĩte vanini. Nĩkwatya nĩ mbeange wa Bishop kidogo. Amen. Nũnaĩle kwĩtha ndinengana eĩtu na anake vala nĩ yu. Nĩ Ngai ti mũseo. Kwĩkai tũsisye maandĩko vanini, nenda kũthi ĩmwe kwa ĩmwe. Na nenda ũkũlya, nĩsĩ atavany'a ala me vaa, nenda ũmatambũa. Nũndũ ĩsu no position ĩla nakwata. No mũmbĩtĩkĩla nĩmatambũe? Ekai nĩmatambũe atavany'a ala me vaa ĩ. Ve atavany'a ala maumĩte vamwe mũveanĩ wa Bishop. Ndisĩ kana nĩwĩsa wamatambũa baadaye. Tũikesa ũmatambũa, tũikanange program. Nĩmesa ũka baadaye. Nĩmakũtania onthe. Thank you. Nĩthukĩĩsye kwa Bishop. Nĩsĩ Bishop na mũka wake. Bwana Yesu asifiwe. Atavany'a onthe mewamũkĩle. Etha wĩ mũtavany'a. Etha wĩsĩ nesa, wĩ mũtavany'a, wĩ mũtĩkĩsye mauta, wĩ na ĩkanisa. Yu eka ala mekwĩw'a maienda ũtavany'a. Ve angĩ meũtumwa tumwa ĩ kĩndũ. Kuna wengine ambao wanasikia bado, na kama wanasikia kwamba kuna kitu nakuja, lakini sasa wacha tuone kwamba hawa. Nitawaruhusu tu mpeperushe mikono kwa kuongea neno moja, jina lako, hivyo tu. Mimi naitwa so and so. Kwa hivyo tunaanza na Bishop ambaye anajulikana sana kwa sababu amehubiri juzi katika mahali pengine pale nyumbani kwa Bishop. Kwa hivyo acha tuseme tu na apatie apostle hapo. Amen. Naitwa Bishop Stephen Ndambuki. God bless you. Amen. Bwana asifiwe. Nami naitwa Apostle James Mudhui. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Natoka Kitengela. Amen. Kitengela. Amen. Na mimi nimeokoka, nampenda Yesu, naitwa Janet Muthui na huyo ndiye Muthui. Amen. God bless you. No mũkono moko maendee nenyu. Bwana asifiwe. Naitwa Mary Ndinda, Pastor Mary, nimeokoka, nampenda Yesu, nahudumu Kitengela. Amen. Good. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwake. Apostle Joseph Mutua, nahudumu na hiyo ministry chini ya Bishop Elijah Kitengela. Sure. Na huyo ndio mke wangu. Amen. Tulikuwa na Bishop tukimweka mafuta. Bishop alinipatia nafasi hiyo tukamweka mafuta na mafuta yanafanya kazi. Asante. Kwa majina yangu naitwa Apostle Cosmas Omboa, niko chini ya Bishop Elijah. Amen. Nilikuwa nakutafuta kutangia asubuhi, nimekuona. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Apostle Joshua Jonathan Muthama Ndambuki. Nimeokoka, nahudumu chini ya Bishop Elia. Matinyani. Amina. Wonderful. Mpigie makofi huyo. Anafanya kazi nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Apostle George Kimanzi, nimeokoka Yesu Bwana, nahudumu na kanisa Jesus Rescue Breakthrough Center chini ya Bishop Elijah. Huyu ni mke wangu. Wow, that's good. God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Nami nimeokoka. Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Nami ni Pastor Eunice. Huyu ni mume wangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tandikie makofi. Endeleeni tu makofi, makofi. Asante, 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 asante. Wache niende kwa neno. Na mcheza keyboard umenisaidia sana na mwenye drum. Mimi ni musician, I also play music. Msiangalie wachungaji, wachungaji wanakuanga na vitu. Tumeongoza praise and worship. Kabla sijaanza kuhubiri nilikuwa praise and worship leader. So, mahali nafanya vizuri nashukuru. So, hawa wameinua vizuri chombo vizuri. Na Bwana awabariki sana. Hebu tuangalie katika, nisome maandiko tu, nataka kuongea point tatu tu. Nenda kwĩkĩa point itatũ. Kwonania ĩũlũ wa kyathĩ kĩĩ, nũndũ kyathĩ kĩĩ kĩtawa dowry. Dowry. Nona kĩandĩkĩte dowry. Kyathĩ kya kũete kyaũ? Kya kũete mali. Na no mbaka nĩneene nĩ kana mali ĩla ĩnauma yume, na ĩla yumie, ĩndĩ twĩmanya ũndũ twĩka nayo. Amena. Na kyathĩnĩ kĩĩ nĩnaĩle kũetwa point syĩũkiita families. Na ndekei, Nĩnenange na ndikitha family, nĩnona sua yambĩw'ĩa tei, ngwĩsa kwĩtha nĩnonya kumĩla ngoneka. Bwana Yesu asifiwe. Ĩĩ, ngoneka na ngathima mũndũ. Nenda kũneena o point itatũ, very important, syĩkũsiana na maũndũ ma mũtwaano. Namwĩa ndinekalanga mũno arusinĩ, na ndinatwaana ĩvinda yĩasa mũno, lakini no nĩkalangĩte. Navika o myaka 30, ĩsu ti o myaka mingĩ, nĩtwaanĩte. Bwana Yesu asifiwe. Na natwaanie na arusi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndyaĩ nathengea mwĩĩtu ũsu. Mũyakilia. Avange mũyaĩtye amen mũno. Ndyaĩ nakita mwĩĩtu ũsu. Ndyaĩ nĩnamũthengeea. Ndyaakita. Matukũ nĩwe matukũ nĩ mũsialeta microphone testing, mũkambo test microphone. Ndyatestĩte microphone. Hallelujah. Na ndyaĩ nakwata mwĩĩtu in my life. Kũu natwaanie nakwatĩte mwĩĩtu. Kawanga nenu. Ũla ũkwenda kuma ũmwe, na ũla ũkwenda kũtetheka, itetheka. Mwanake no akala, na nĩ mwanake mũno. Nona kana etu angĩ ngona makimithya ngalĩ ingĩ, makakimangana. Ngai mbanga ngona angĩ manandĩkĩa chicks syo, nĩ mwanake. Katika umela anake banga koma mba bana mwĩthĩa nunya na mbeo. Wekanekele vau. Na vaili u naũngamĩa Yesu. Natangĩwa nĩ sukulu. Ndine na kĩsũngũ kingĩ mũno, nasomie sukulu ila mwendi ũla doctor. Nasomie sukulu ila nzeo vyũ. Lakini naũngamĩa, natangĩwa nĩ mwanake form 1 ndanamba kũlika na twĩlĩtu. Na naũngamĩa Yesu mpaka myaka ĩsu ya ũtwaana. Mwanake naũngamĩa Yesu na mwĩĩtu naũngamĩa Yesu. Nakomana na mwĩĩtu wakwa, mwĩĩtu ũsu na nĩ mũndũ mũka mũseo mũno. Katika akala aseo na akala anake. In fact, yo zaidi tũkwatasya ta nyũmba, nũndũ evo. Nũndũ tũkwatya wake. Hata we Yesu. Na ndio na kĩndũ kyote, ani no makuzi. Yaani, eka ngũtavye, mũndũ mũka ũsu mwanake. Eka ngũtavye, atumie numa kwitũ na kĩla ngongo na ngongo. Anainethĩa athiũkĩtwe na ũme ma bank, na andũ aingĩ mena mbesa. Mwana athĩ no mpaka nĩtemele vu katikati. Hallelujah. Na inamũnenga ndeto ili itatũ. Na kĩla namũnengie kyaĩ kĩndũ kĩseo. Namwĩie ũndũ wa mbee, yaani ngwendete vyũ. Ũndũ wa kelĩ nendete Yesu. Nake amanthaa mũndũ wendete Yesu. Amina. Bwana Yesu, nake anzisye ũu, ave o kĩndũ va. Yeah. Ũsu nũsiasya o kĩndũ kĩseo. Nũsio kĩndũ kĩthĩa kĩkĩ vandũ kĩ ũndũ wake. Kwasya mũndũ waku na kusi kana mũndũ ũsu ekava. Aiye ekava, eka ũmũsisya mũno, ii nĩ kyaũ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na yu nenda ũneena maũndũ makonie mũtwaano na harusi. Na makonie maũndũ ma ala tũkwĩtha kĩatĩte. Nũndũ vai maana ũneena outside the context and the purposes of this what? This dowry occasion. I should lenga. Lazima nilenge. Na iwe ni vizuri. So kwa sababu tumeomba, naomba kwamba tusome maandiko yaliyo katika Genesis chapter number 2 verses 24. Nenda tusome maandiko ala me ĩvukunĩ ya Mwambĩlĩlyo chapter number 2 verses 24. Nisoma na Kĩsũngũ na kuma mũtwenĩ na kuma ngoonĩ. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kĩkamba nĩkyo kĩonthe. Hallelujah. Hallelujah. After God created, the Bible says, "Therefore shall a man, therefore shall a man leave his father and his mother, and he shall cleave." Ile ingĩ syandĩkĩtwe click. Ingĩ syandĩkĩtwe shall abide. Ingĩ nĩ syandĩkĩtwe kana shall be joined together with his wife, and the two shall be one. Kwa kĩtumi kĩĩ, Biblia yasya atĩ, na mũndũ akatia asyai make, na Kĩkamba yasya, ĩthe na inyia, na akalũmany'a na mũka wake, na maikethĩwa ĩngĩ elĩ, ĩndĩ makethĩwa kĩndũ kĩmwe. Na vu maandĩko asu me ĩtheo, mũsalũ wa 20 kyaũ, 25 yasya atĩĩ, na ĩndĩ onthe maĩ athei na mayakĩana. Maĩ athei, mayakĩana. Mayakĩana. They were all empty. Kĩsũngũ kĩla kĩseo nĩkyo kyu. They were empty and they never feared one another. They were not afraid of one another. Haya. Nĩenda kwete point ũũ. Nĩngwĩw'a yaĩle kũlika. Namwĩa nĩmũnenga o point itatũ na nyie ndiĩnũka. Na twĩmina. Twĩkwa maũndũ ala angĩ maĩle kwĩkwa. Na point isu yasya atĩĩ, mũvango ũla wa kĩla kĩtawa mũndũ na mũka nĩ mũvango wa Ngai. Nĩendaa kũete point isu. Very important. Ngai nĩwoomba mũndũ wa mbee. God created man. And he created he and she. Asu maandĩko me ĩvukunĩ ya Genesis 1:26, 27. Ũiendeea vu ĩtheo. Nĩwoomba ĩ mũndũ. Lakini nthĩnĩ wa mũndũ ũyũ yĩtwa he, lakini yĩtwa he and she. Kwĩ mũndũ wa mbee ũla woombiwe, aĩ ĩ mũndũ yavya ĩ mũndũũme, lakini nthĩnĩ wao yaĩ na mũndũ mũka nthĩnĩ. Asu nĩ revelation ĩũlũ mũno. He created he and he created she. Oomba mũndũ wa mbee, lakini nthĩnĩ wake ve na she. Nĩkyo kĩtumi ngwenda ũneena kana kĩla mũndũ ũmbawa ethaa e na she nthĩnĩ wake. Wona mũndũ ũte mũtwaanu, e na mahitaji, e na thĩna. Ukiona mtu hajaoa na kuolewa, ni kwamba hajaingia kwenye mpango wa Mungu, kwa sababu kila mtu aliyeumbwa na Mungu, mwanaume ako na mwanamke ndani yake, lakini kuna wakati ule mwanamke, ule mwanaume lazima alalishwe na achomolewe. Ndio Biblia inasema kwamba Mungu akamfanya mwanadamu wa kwanza, Adam, alale, chapter number 2, na akachomoa ubavu mmoja. Anenda mũndavye atĩ kana mũndũũme ũla wakwatanga mbau nĩw'aa ũwau ũmwe ũtevo, vatie. Syonthe sianene. Masya asi 17 kana asi kyo, ũla vala ndakĩtalĩ wa. Yeah. Syonthe syĩvo. Lakini kĩla kyaumiw'e nĩ mũndũ ũla mũndũ mũka waĩ nthĩnĩ wake. Nenda kwasya Bishop Elijah eo kĩmwana kĩtembete vu ndũanĩ, akuĩte mũndũ mũka nthĩnĩ wake, na vaĩ matukũ ma ũkoma nĩ kana achomoewe mũndũ mũka. Ĩsyĩtwa yaku ĩtawa ata? Christine. Christine achomoe. Na Biblia yasya atĩ ĩla mũndũũme wookĩlile, aisye, "She is the what? The flesh of my flesh, the bone of my bones. She shall be called woman." Akaĩtwa, yani, ĩla waamũkie mũndũũme ũsu amina kũamũka toonĩ ũla waamũkie. Na nũseo kĩla mũndũũme aketha ena ĩvinda ya ũkoma. Aũme aingĩ, imwana mbingĩ siamũkie tene. Syaamũka tene, syambĩĩa ũtotatotia twĩlĩtu, syambĩĩa ũvalavala twĩlĩtu, syambĩĩa ũvinĩa vinĩa twĩlĩtu, syambĩĩa ũkũnakũna twĩ twĩlĩtu. Nĩ kũamũka tene. Na nĩkyo vethaa ve very important mũndũ akatangĩĩwa. Ũtangĩĩo ũtumaa mũndũ akoma, akakilya ki. Ũkesa kwĩthĩa e mwĩĩ, ena mwĩĩ, lakini akilĩtye ki. Mamutha mookĩla Yesũ akavinyĩa makasyoka, nũkomete mbaka mũthenya ũla wake. Esa kũvika mũthenya ũla wake, aĩle kũamũkĩa kĩndũ katĩkatĩ wa aka ngili na milioni. Ti ati ndyaona aka. Nĩnoonie aka ma Ĩkũyũ. Noona aka Nzaluo mena tũsingo twolotete ũlu. Noona aka makũya maumĩte Central makuĩte kwĩtina manene. Noona aka angĩ maumĩte kũya Luhya, nao methaa maninĩte kũũ mũno. Noona aka ma kĩla mũthemba. Ndũete Kalenjini, ala matembeaa ta masembe ta makũkĩte. Nĩnakomanie namo. Lakini katika aka asu, ndyaakwata ũmwe. Bwana Yesu asifiwe. Wĩmini Bishop ndwaona eĩtu, kwĩ eĩtu angĩ ma Mombasa, angĩ ma kĩla vandũ, lakini tondũ wakomete Ngai akwete ũla waku, atawe Yesu mũno mũvangonĩ wa Ngai. Na Biblia yasya atĩĩ, ĩla Adamu waamũkie, aisye, "This is a bone of my bones and the flesh of my flesh. She shall be called woman." Woman. Woman ĩmanasya atĩĩ, womb man. Yaani mũndũũme lakini ena vandũ ũkwĩla mwana. No mũndũũme. No nyie. No inyie tu. Akĩta kũka ena vandũ va ũkwĩla mwana. Akitoka na mũũnda wa ũvandwa. Nakwa nĩna kĩvandi. Yeah. Mbona mũkwati ũtheka mũno kũndũ kũmwe na kũla kũngĩ ũtheka mũno? Bwana Yesu asifiwe. Ata mina tavania ndiko, ndiye na mũndũ aingatĩe nya. Nendete Yesu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tũla mũvangonĩ ya Ngai, na nĩw'o Biblia yasya atĩĩ, nĩvo ĩndĩ ĩno, nĩvo ĩndĩ ĩno, Biblia ĩkwasya mwanake akatia, yasya mũndũ, ndĩasyaa mwanake, yasyaa mũndũ, a man. Man minasya atĩ nĩ mũndũ wavikia kĩwango kya ũtwana. Tũmwana tũũ na tũnini twenda ũsembania twĩlĩ tũtavĩte ũvika myaka yayo, ti ũseo. Na ala maseletwe, ti ũseo. Ndisĩ kana vaveve andũ aseleva, aũme asele, ti ũseo. Lakini mũndũ avika myakanĩ yake, Biblia yasya atĩĩ, akatia asyai make, ĩthe wake na inyia wake. Mũndũũme ũla ũkwona mũka wake, ti mũka wake, ũkwona ayĩaĩwa nĩ inyia wake, mpaka ũkesa kwĩthĩa o na kũtwaana eĩwa ndũkatwae mũndũ mũka ũya, enda ũkatwaa ũya, ti atĩ nĩ ũthũku, mũndũ no oneleelw'e o nesa. Lakini ũkatw'ĩka kĩla kĩndũ kyonthe wĩkĩta kwĩkĩwa nĩ inyia waku, wĩsa kwĩthĩa ve na thĩna. Na mĩsyĩ mingĩ yĩ na thĩna nĩ kana aũme asu matwaanie me ivĩsĩ. Nyumba nyingi ambazo ziko na shida, hao wanaume walioa wakiwa vijana, hawakuwa men. A man, yeye anakuwa na msimamo na uwezo wake wa kuweza kufanya decision. You make decision. You are decisive. Unaweka decision zako, unasema, "Nitaoa ule." Hata kama wazazi wanakuambia kwamba kwa jamii hii hakukwangi vibaya, lakini unaamua kwamba, "Nitaoa ule." Na lazima uache mzazi wako. No mpaka ũtie asyai maku, kũtia asyai maku ti kũma neglect, si kũmakola, ti kũmecha. Asyai maku kũtia nĩ kwĩyũmba nesa, ũkesa kwĩtha wĩna mũsyĩ waku. Nekai nĩneene na aũme ma Akamba, nũndũ aũme ma Akamba mwĩna mwathĩnisye iveti. Nũndũ wa ũtwaa iveti na ũiete katika mũsyĩ wenyu, wĩkĩkĩa katika kambi yĩtawa kwenyu, na ndwĩ kwaku. Ndwĩ kwaku. Yaani watu wengi wameoa kwa baba zao, kwa wazazi wao, jamii ni ya mzazi. My son should be married. He is no longer young, should be in 27. My daughter is just following there, 24. They should be married. Na nimeona dalili, dalili. Nimeona wanaume wanakuja hapo kwa fence yangu, nikajua kuna msichana. Lakini mwanake ũsu wakwa aitwaana, number one, ona namũnengie nyũmba. Ala tũsĩla kwakwa, nĩna mũsyĩ mũnene, nĩ mũtavany'a mwathime. Ũvoo ũsu wa kwĩa atavany'a nĩ andũ ma thĩna, ishindwe kabisa. Mimi ni mhubiri nimebarikiwa. Amen. Na sichukuangi pesa ya uongo. Mungu amenibariki. Wanaume wakihesabu wale wako na pesa, niko nazo. Na mwenda tuliko tumie ba mfukoni. Katũsie kadi. Tũsie balance. Wĩthĩa nĩna balance ĩna vinya. Nĩtawa nĩ mbanga nganengwa mbesa kũya nthĩnĩ. Wonengeawa kũũ nza. Hata Yesu. Nĩ mũndũũme katika ũme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini thĩna ũla mũnene wa aũme aingĩ me ũvuko, mathungĩanĩe ũvuko. Nĩkyo tũmwĩthĩa thame. Tumemalizana mambo ya ndoa. Ni kwamba kyathĩ kama hiki, lazima, lazima tuwabariki hawa. Ni vizuri tuwabariki, wasikie kwamba wamebarikiwa. Hatujakuja kufanya dance peke yake, tuwabariki, kwa maana hawana muda mwingine wa kubarikiwa. Muda tu ni huu, tuweze kutia vitu vyetu kwao. Wewe ni ndugu yake, mnafanana, mnafanana sana. Na nduku nzuri. Nĩ ana inyia twĩ ndũũ. Ono. Siani. Ndio kijana. Eh? Lakini ni vizuri kuwabariki. T-shirt bado hatujatoa deposit, tutakujaje? No nzoma mũsoma. Ĩvukunĩ ya. Hebu nisomee mstari. Yeah. Chapter number 11. verses number 24, the book of Proverbs. Na nimalizie hapo. Itakuwa vizuri. Asante kwa kunisikiza vizuri. Huyu mzee amenisikiza vizuri. Wewe ni mtu wa maana sana. I respect you. God bless you very much. Amen. Thank you. Huyu ni mke wako? Oh, naona vile umekaa karibu na yeye. Tunza kabisa. Mali yako. Wona mũndũ ithengea. Kabisa. Kabisa, hakuna mchezo. Mali yako kabisa. Yeah. Mali umelipia, hauchezei. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Proverbs. Proverbs 11 verses number 24 and 25. Mali yako tunza. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kama ni mwanamke umeolewa na umelipiwa mali, wacha kuangaliwa na kukubali kuangaliwa. Unajua unaweza kuangaliwa na useme kwamba wameniangalia, lakini hakuna shida, napita tu. Wanakukazia macho. Sasa lazima ukiwa mzuri lazima ukaziwe macho. Nilikuwa na msichana mmoja alikuwa kanisani. Hakukaziwa macho na mwanaume mpaka akafika 39. Yaani aliumbwa akienda mbele, huwezi kujua kama anarudi nyumbani, nyuma. Yaani sura ya kipekee inaitwa personal. Hakuna mtu wa kumwongelesha. Akafika miaka 39. Nilipomuuliza, "Kwa nini huolewangi?" Akaniambia, "Mimi hata wanaume wa ulimwengu hawaniongeleshangi. Mimi sura yangu ni mbaya." Anakaa mwanaume kukazana. Anakaa shida. Yaani ongeza vitu vile vibaya vibaya. Anakaa kuumia. Anakaa kushindwa. Hakuna kitu kizuri. So, 39 nikamwombea, Mungu akaleta mwanaume akamuoa. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. So, kama unakaziwa macho, hapana kukubali kukaziwa macho. Wadada mko hapa, mnasikia? Kaziwa tu na upite. Kila mwanamke aliyeolewa mahali hapa, mko wapi wanawake mliolewa? Ni vizuri kila mmoja kukazana. Wake wachungaji, najua kwamba unakaziwangwa macho. Kaziwa na upite tu, ni kama hujaona. Jifanye hujaona. Au endelee. Because you love Jesus. Na iishe. Hapo hamwezi kusema amen. Amen. Proverbs 11. 11. Point ya mwisho. Verse 24. There is that scattereth, yet he increaseth. There is that that withholdeth more than is meet, but is tended to poverty. Yeah. Kuna yasya atĩ, ve ũla ũnaĩkasya, lakini aendee na kuongeleka, aendee na kũthua. Na ve ũla ũkwatĩĩaa kũvĩtũka vala ũndũ ũla kanisa jua kidogo. Ũla wendaa wenda ũthue, nenga andũ syĩndũ syaku. Wenda andũ makwĩtĩkĩsye kĩw'ũ. Yu nĩndetĩkĩsya kasũva kaa Bishop konthe nona kwĩ ũsua, na nĩko ũmũtetheesya. Mwenda twĩke ata? Nĩtwĩtĩkĩsye? Eh? Ngatiwe mũkakĩasya ata? Tũmwĩtĩkĩsye? Kanini. Bishop embĩa nĩmwĩtĩkĩsye kyonthe. Biblia yasya ũla ũkamwĩtĩkĩsya kĩw'ũ, nake akeka ata? Aketĩkĩw'a. Kwa mũkũlya ew'a ata? Ew'a ata? Asya ew'a ata? Thank you. Wĩw'a ata, Bishop? Nĩw'a nesa. Eka ngũtavye. Vai kĩndũ kĩmwe ta kwĩtĩkĩw'a kĩw'ũ, kwa mbĩtĩkĩsye kamwe nĩw'e. Nakwa nĩw'e ũu. Mbĩtĩkĩsye kamwe. Ndũkamũme kĩngĩ. Ĩĩ. Ĩya. Ĩya mũyo ĩ. Ĩya mũyo ĩ. Ĩya mũyo. Mbivilia yasya ũla wĩtĩkĩasya andũ kĩw'ũ aketĩkĩw'a. Na ngoo ĩla ĩnenganaa nĩ nou. Ngoo ĩla ĩtanenganaa nĩ mosu. Ĩĩ. Thank you. Haya, mpiga picha amenitoa kabisa. Haleluya. Ananiweka kwa mtandao. Naonekana KTN. Ni KTN ama ni wapi? Haleluya. Eka nĩmũtavye toka kwĩtĩkĩsya family ĩno kĩw'ũ. Mesĩlĩte maisha maũkitĩte maũndũ maingĩ. Nĩmũtonya kwona mailyĩ ũu, mailyĩ ũu nesa, lakini me maũndũ maingĩ meenda kwĩtĩkĩw'a kĩw'ũ. Na yĩĩ nĩ ĩvinda yoo yetĩkĩw'a kĩw'ũ, na ve ĩvinda yitũ yũkĩte twĩtĩkĩw'e kĩw'ũ. Amina. No ũvĩndũkĩa mũndũ vakuvĩ ũkamwĩa atĩ, "Ni wakati wa kumwagia bishop na mke wake maji." Tuwamwagie maji. Haleluya. Ni wakati wa kufanya nini? Wa kumwagia maji. Wangapi wanasema kwamba hata mimi nataka nimwagiwe maji wakati moja? Watu wanibariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ũla ũtew'aa mũyo athimwa nũũ? Ĩyo nĩendie vandũ. Nenzwa, na nenzawa nesa, nyi nenzawa kũla andũ menzawa mbola. Ndakalatĩtwe. Kainya ũsisya kwenza ũuĩte mbu. Ĩya ũui, nũndũ makasya mathũku. Ngienze yaku nyi. Nenze ya kũndũ kũla wĩvaa mbesa. Na nĩvaa mbesa nzeo. I like good services. That is me, and you cannot change me. I have a lot of faith in good things. I buy good cars. So, naikwenzwa. Na nambĩa kwenzwa nosa simu yakwa. Nenza kũla ngũsoma simu, mbona nyinambĩa soma syĩndũ syakwa. Bara, bara. God is good. Nĩkwete kwenzwa mwana wakwa ũmwe umĩla. Akũlya, aya, "My father, my father, you are here." Namwĩa, andũ aneete kanisani. Namwĩa, "Yes." Angethya. Ambĩa, "God bless you. Wacha tukimbie, tulikuwa naenda mahali." Athi vau kwa mũndũ ũla ũngamĩte inyosi isu kwĩtha ila saluni nene. Asya, "My bishop, ũũ nĩ my bishop, ũũ nĩ my pastor, ekwe kĩla ũkwenda on my bill." Akũlw'a kyaũ? Asya athambw'e maaũ, athambw'e moko, atilwe mbwa, avakwe savuni, avakwe syĩndũ syonthe, anyooshe, enda ũtitiwa Mũngũ atitiwe. Ona mwanzia mwana nĩmũtitie nesa. Na nookĩla nathi. Nũndũ nakwa ĩvinda yĩngĩ nookie vu, the same kinyosi, nooka neethĩa mũndũ enzawa, na namina kwenzwa nauma, Ngai ambĩa, "Lipia yeye." Na nũsĩ naĩvĩie ũ? Nĩnaĩvĩie speaker wa County Assembly. Nĩtwĩsene. My wife works in those levels. So namwĩvĩa. Namina ũmwĩvĩa. Naka. Nĩnĩvĩiwe. Woma, wĩkala wĩ ũkũomewa. Kwoou ũmũnthĩ nenda twololoe MCA wa kyathĩ kĩĩ aĩva. Nĩ kana kwĩsĩla maandĩkonĩ asu, ĩla tũkũvikĩa kumya, tumye nesa. Mũekana tũsilingi tũũ tũumya, ũyĩ ũkwatĩĩe kangĩ wĩkĩte ngalĩko ĩ, kangĩ wĩkĩte ngalĩko ĩ, ũvithanĩtye kũu kw'onthe. Tũmbĩĩe famĩlĩ malĩ yĩw'e nesa. Yĩw'e nesa kabisa. Ona mew'e nĩmaathimwa. Now, thank you. Ala mooka, tũmaathime syana sitũ. Tũmanenge syĩndũ nzeo. Bwana Yesu asifiwe. Kana ngona nambonenga bishop wa kaindo. Kana mwanenga 1000 akunde soda. Mĩvuko yakwa ndĩkalae na kĩndũ. Inaonekana unapeananga. Unapeananga sana. Mimi najua. Wacheni mpatie. Just hii si kutoa asikie vizuri. Uwe 2000 hata. Uwe thank you. Ieleza. Kabisa. Kwekea vandu. Yeah. Aye. Ona tuisisye vala kĩkyo. Sisya, na ko sisya, na yatoa vandu vangi. Yesu Kristo, huyo mkono umewekelewa kwa kifua, umenguza moyo. Huyo mtu anakupatia moyo wake. Ninaomba kwamba umbariki na umpokee sasa. Katika hali hiyo maombi, katika mboya nĩsu ũilye kw'oko kũu kĩthũinĩ. Nenda kw'oko ku ũkũkĩlye ĩngĩ, wĩe Yesũ nĩ vaa. Ũkĩlye o mbola na mũnyanya ndakamanye. We nĩwe wĩsene ya Ngai. Ũkĩlye o mbola kũ ĩũlũ. Moko imathi ĩũlũ. Asante. Ayaya, kumbe vandũ matangiwa mũno ano. Asante, asante. Kwa kũkĩlĩtye u, nenda ũvoya ndeto ilĩ syĩ vinya mũno thayũnĩ waku. Ĩtina wakwa. Asya Yesũ. Asya mũno, asya Yesũ, nĩnooka kwaku. Ndangĩĩe, ndekee naĩ syakwa. Andĩka ĩvuku, ĩsyĩtwa yakwa ĩvukunĩ yaku ya thayũ. Nĩnaumbũla na nĩnatw'a kũtia naĩ na maũndũ ma nthĩ ĩno. Asante nũndũ wa kũndangĩĩa. Kwa Kiswahili, kama kuna mtu alikuwa hasikii, sema, "Bwana Yesu, naja kwako, nisamehe, niokoe, nitakase." Hiyo mikono ikiwa umerudisha kwa kifua tena, Kwoou tũnga kĩthũinĩ ĩngĩ, Asa nĩnavoya nĩ kana ũmaathime na ũimeka nesa kyathĩnĩ kĩĩ kya dowry kya Christine na Bishop. Ũtangĩĩo waku nĩwooka kwa andũ aingĩ na nĩwaete ũalyũko. Ĩndĩ yavika ĩvinda ya kumya, Mwĩai, tũnenge kumya kwa ũlau. Mwĩai, tũnenge kumya mũno, o na kũvĩtũka vala twĩvangĩte. Tũnenge kũmumĩsya syĩndũ, na akĩathimwa. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ navoya. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Tupigie Yesu makofi mazuri. Ongeza tena tafadhali. Kwani mmeboeka? Tumpatie Yesu makofi mazuri. Makofi ya Yesu unachapa namna hii, pande ya juu namna hii. Hebu fanya kama mimi hivi. Hiyo ni ya Yesu. Hebu tuendelee. Hiyo ndio ya Yesu. Hii hapa chini ni ya mtu anataka MCA kama mimi. Hii hapa chini ya mtu anataka MCA. Tunaelewana? Lakini hii inamuonesha utukufu. Mrudie. Amen. Si mambo iko sawa? Ningeomba tafadhali walio mbali sasa wakaribie. Nataka uliye mbali huko sasa, karibia huku. Ũkakũlye mali. Amwe kũlya kũasa ũkaikũlye mali. Nitambie kĩndũ. Nendete kuna kĩndũ tĩmwe. Ame kũlye mali. Kũlya nza wa yema, ũkaikũma mali. Hata tafadhali tusukume, sukume hapa mbele hivi. Maanake hapa kuna nafasi. Eh? Koka Ngai mbambe, mbele iye ta Ngai mbeba hivi. Kama wale walete hapa. Alo, asimweku, ũkaikũi, te kuna ichali. Nenda tambe ichali, mwĩ vakuvĩ. Ũkai nĩ wĩsĩ yu, ũvoo nĩ ũtavanywa, ũkatavanywa, ũkatavanywa. Na mũndũ ũtĩthaa no wambũisye va ĩtina, na ve veva mũthũku wa ũkoma. Na nĩwĩsĩ mũndũ avũna kĩla kĩndũ kyonthe nthĩnĩ wake kĩng'endaa. Nĩmũkũelewa? Eh? Na nĩkwĩsa kwĩw'a vata ũngĩ wa sukuma ũngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa hiyo? Eh? Unajua? Acha niwapatie story moja. Ndio hao wakikaribia. Siku moja, sasa, daddy kuja. Kujeni sasa nyinyi wawili. Sababu. Basi. Iwe wĩkala vaya kĩambatoni. Wĩkala vaa kĩambatoni. Mami, naku wĩkala vu kĩtheeonĩ. Nũkwatya? Basi, tata. Yu ũyũ mũthenya waku ũkala vau kĩambatoni. Sasa tumeingia serious business. Kuja hapa sasa. Unajua wanaume ndio wanawekwa huku chini ndio wapande mlima. Hawa kazi yao ni kuteremka. Ushaiona mtu mrefu akiteremka mteremko? Anaendanga ni kama anaenda na Chris, uko wapi? Ah, safi. Pande ile. Sasa tunaanza. Yes. Tata. Sasa una nafasi. Hakuna kucross. DJ. Hakuna kucross hapa. Sasa hii ndio inaitwa, hii ndio boundary. Sasa nikikupatia nafasi, Chris, karibia. Kama ni wewe unaenda kuvalisha mama, hebu achilia hiyo ngoma. Yaani wewe, kazi yako ni kucheza, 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 kucheza. Unavalisha mama. Sawa sawa. Mnakutania hapa. Umeelewa nani? Mnakutania hapa, unavalisha hapa. Na yeye anaharakisha, mnakutania hapo. Na kama ukifika mbele, unamngojea. Sawa sawa. Haya. DJ. Hiyo hiyo tu, hiyo hiyo. Gani? Cheki. Enda tu imetoka. Wathi isu ĩtina mwolela ki. Hapana. Hapana. Hapana, hapana. Hapana, hiyo acha. Hey, pita nyuma hapo. Saa hii hatuvalishani pete hapa. Unajua, nao ndipo ya ngoo yakwa ĩna mwendo. Wapi? Ĩna wendo. Wendo wĩva? Yu ngwelesya wendo vaa katĩkatĩ. Hiyo sasa, twende hiyo sasa. Haya. Hapo DJ, hapo DJ, hapo DJ, hapo DJ. Sasa unisikize, ukisikia sauti tunaenda pamoja. Unajaribu, lakini wacha uoneshe mfano tu, mfano. Unafanya kuonesha mfano. Ehe. Yani, for example, we teach through example. Okay? Do you understand? Okay, Chris, take over. You have yours. Hapo katikati mbele yake. Ai, wĩka ĩkalete, wĩsyaisya wĩtina. Yani wĩkalakala mũndũ kainĩ wa ũla wathi waĩ na ngalĩ yavĩta. Ngamela we. Twende DJ. Achilia sauti. Chris, Chris ako na roho. Chris ako na roho. Mchungaji, umeelewa? Umeona? Haya, Chris, sasa mthibitishie. Na sasa kumthibitishia sio mchezo. Ngoja kidogo. Oh. Lakini kila mtu, najua kucheza ngoma ni design ya mtu. Kwa hivyo utatafuta design yako. Chris, mimi sitaki kuwekelea pesa mingi, lakini nakuwekelea beti ya 100. Nataka secretary, sorry, nilikuwa sijatambua secretary wako. Kuna ile pesa ya kwanza iwekwe kwa hiyo. Chondo, chondo, ngunia, mbawa, mbalau, kila kitu chonthe kĩtonekiwa mbesa, kyetu. Tulai. Yani, kila kindu kĩtonekiwa mbesa, kyetu. Makunia, wanaweza na mwavuli ũtĩkie mbesa. Kana mbuti. Unaweza leta mbuti ya gari hapa. Tunawekelea pesa hapo tu. Sawa sawa? Haya, mtumishi. Mtumishi, wacha kuchoka sana. Najua kila mtu, najua kila mtu ako na wivu na kitu yake. Ehe. Hebu DJ, twende kazi tuone hiyo sasa. Mimi hapa nawekelea beti ya 100. 100 tu. Utapatia ule ucheche. Haya, DJ. Twende sasa, weka ngoma tu. Twende sauti bana. Haya. Haya, ngoja. Haya, Magondi, odi ya monjo. Car number 2, car number 2, car number 2. Wewe uko car number 3. Huyu ni car number 2. Car number 3. Wewe car ndio car number 1? Hapana. Wewe ndio car number 3. Kweli? Utanionyesha. Haya. Usukani. Kuna kitu inaweza anguka nikushikie? Hapana. Haya, DJ. Cheza, cheza kidogo. Wathi ũsu wĩ slow mũno, no twĩkie katolo. Iko sawa? Wewe ungusitwe nĩ ngusu. Yani umeguswa na hiyo. Hiyo. No, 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 no. Twende kazi tu, twende hiyo. Yeah. Namna hiyo. Wapi? Yes. Aha. Aha. Yes. Yes. Wapi? Hebu. Let's go, press up chini, press up, press up. One, two, three, four. Tosha, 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 tosha. Ah, twende, twende, twende. Hapo, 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 twende, twende. Twende, twende. Hapo, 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 hapo. Basi. Sasa najua uko na msisimuko sasa. Eh? Msisimuko yuko? Sasa mimi nimewekelea beti ya huyu 100 na beti ya huyu 100. Utaanza wapi? Utaanza na kuondoa mgani? Sasa tuseme tunafanya consensus. Nani amekushinda? Eh? Umekuwa mwerevu. Ungesema hivyo, ingekula kwako. Basi. Sasa hebu nionyeshe. Lakini sasa ujimembe, uingie kwa uwanja sasa. Lazima uingie uwanja. Mimi nimewekelea na 100 100, hiyo ni 200. Sasa nionyeshe mfano. Sasa ujimemba. Member yourself. Yes. Yes. Hii sasa ni hii, mchungaji, hii inaitwa mbolea. Mbolea hii, hii ni mbolea. Haya. Sasa wako ndani. Wacha tuwafanyie kolabo. Sasa kwa hiyo 1000 yangu, hiyo 1000 yangu, kata 300. Niwafanyie kolabo. Sasa hawa, huyu apitie pande hii, wewe upitie pande hii, na huwa ni hapa. Mama. Amaka. Amaka, why worry now? Why worry? They are coming for you. They are coming for you. Haya, twende DJ. Hebu tuendelee. Haya, guza mzee. Guza mzee. Guza mzee. Twende na mzee. Twende na mzee. Hapo. Haya. Sisi tunachezea hapa, hapa, hapa. Hapa, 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 hapa. Haya. Sasa ikikwama sana, haya, nyinyi wawili twende hivi. Na mimi niko hapa. Nasukuma mzee pole pole afike. Mzee fika. Ya mzee. Mzee fika haraka. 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 One, two, three. DJ. Basi tata. Kavola, kavola, kamengele. Kana na maitu kane waki. Isu nĩ nyama mũkũya. Newa mavĩndĩ, aningite, nĩkũkũlya basi. Wĩlea kwĩkĩa vitio kathengeani. Kana ũno watekũka. Aina nĩngĩ nĩ. Ũno watekũka. Ndũkamake, lakini mũndũ mũima ndewa evange. Ndewa ambatia. Syana, matu, sticker. Tunaendelea vizuri. Keke ayuma mie la ayu, mweke la ayu. Aeke ani la mama. Twende sasa. Twende. Aha. Yes. Aha. Aha. Hey. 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 Ah. Aha. Kama kwa sababu wapi nduru ya mzee? Yes. Hapo. Mzee. Yes. Yes. Aha. DJ. Haya, haya, tuendelee. Tuendelee, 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 tuendelee. Hapo, hapo, hapo. Yes. Wapi nduru ya mzee? Yes. Hai, hapo DJ. Hapo DJ. Ma'am, nenda atũmanthĩe mũndũ ũtonya kwĩkĩa ta tela. Nũkwenda mũsaidizi? Nĩwĩtawa eti? Kũu wĩ mwene. Basi, nengai maiki ĩmwe. Ipe maiki. Kama ipa wĩte yumo syaĩte nesa yu. Aya. Mike. Yu, nenda tiko. Very simple. Kwenda tu pale. Angalia pale. Yeah, sorry. Sasa nataka tufanye hivi. Ĩla mwendete mwĩkĩe mbesa syana. Yes. Nĩendaa makũlya wĩthĩe mũndũ ndanathĩnw'a nĩ veva. Yu ngũkũlya ĩ. Yu takwa nyie, nĩ mũnyanyaũ. One. Nitaanza na wachungaji. Aya. Sasa unaita jina, yeye anaita mwingine, yeye anaita mwingine, anaita mwingine, hivyo. Nitaanza na Bishop. Bishop. Bishop Ndambuki. Bishop Ndambuki. Yes. Daddy, unashika tu, unasimama tu kwa laini. Daddy, utashika tu. Wewe ushike tu kwa mkono. Ingia kwa hii ile laini. Patia mama, mama ita mtu. Yaani unasimama pale. Catherine. Ukiangalia huko. Yes. Catherine. Catherine, ukiitwa kuja haraka haraka. Na unajua huyu mtu unamuita ni mtu hatalalamika, ati nilienda hiyo church, nikaomba 1000, sijui nini nini, sijui kwangu watakuja kufanya nini, kufanya nini, hapana. Ndio. Nataka mtu akikuja amefanya kutoka rohoni, naye akikuita kwako utafanya mlipuko. Si ndio? Yes. Twende kazi. Bishop. Bishop Kitonga. Kitonga. Hatari sana. Bishop Kitonga. Ũsu wambundĩsya kwina. Ambĩa nĩngona. Ambĩa nĩtũmĩa mũsomwe. Ũndũ ũla ũketĩkĩsya mũndũ kĩw'ũ, nake aketĩkĩw'a kĩw'ũ. Sema haleluya. Ndio. Oka mũndũ wa Ngai. Joyce Gitau. Joyce Gitau. Ma'am, hebu teremka hivi kidogo ndio Bishop, kidogo tu. Ehe, haya. Ma'am, ingia kwa laini hapo. Bishop Gitau, nani Gitau? Joyce. Joyce Gitau. Haya, next. Apostle Joshua. Joshua, Apostle Joshua. Next. Ehe. Next. Rhoda. Rhoda. Rhoda, kuja. Rhoda, kuja. Apostle Mutua. Apostle Mutua. Apostle Mutua. Yes. Apostle. Esther Joshua. Makeo. Thank you. Aki unakaa apostle. Esther Makeo. Esther Makewa. Next, unashika tu mkononi. Silvanus Zaki. Silvanus Zaki. Tunaenda haraka haraka. Watu 100 tu. Lucy. Lucy. Lucy Joe. Apostle George. Apostle George. Hapa naona ni apostle, apostle. Hata mimi nitakuwa apostle mimi hata. Wewe unataka kuniita apostle nani? Ole. Apostle Ole. Hey, tene. Igwe. Ann Mulinge. Ann Mulinge. Ann Mulinge. Ann Mulinge. Twende haraka haraka, haraka haraka. George. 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 Mama Gift, Morris Mugambi. Mama Gift. Aha. Teremuka tu, teremuka tu laini tu, panga laini, niko hapa na nyinyi. Felistas. Felistas. Teremukeni kidogo. Teremukeni kidogo ndio tujazijaze hapa. Christine. Christine. Mrs. Mbuvi. Mrs. Mbuvi. Triza. Triza. We, mama nani kuja huku? Christine. Triza. Mama Mbuvi. Mama nani? Mrs. Mbuvi. Mrs. Mbuvi. Nani mwingine? Apostle James. Apostle James. Na Pastor Frederick. Pastor Frederick. Na Pastor Harrison. Aha, Pastor Harrison. Harrison. Frederick. Stephen Kajiwe. Ehe, kuja Kajiwe. Serious? Yes. Hawa wote ni wake wa apostles. Patron wa church ambaye anaitwa Sauli Chale. Hao unaona wanapita hapo ni wake wa apostles. Mtulie, kama wewe sio mke wa apostle, tulia. Wacha kusikia kiwewe. Tulia. Next. Mama yetu Raeli Daudi. Raeli Daudi. Raeli wa Daudi. Yes. Tunaendelea. Zunguka tu. Ukiona apostle mwenzako ako nyuma, muite. Menda kwa. Haya, iya, atumia maku makwĩtie mũndũ mena. Wakusaidie tu. Kama kuna mic ingine leta hapa kwa mama. Edward Mugira, Edward Mugira. Edward Mugira. Edward Mugira. Wake wa wachungaji wote, kama we ni mke wa mchungaji ama we ni pastor, pastor lady. Basi. Mama hapo. Kama wewe sio pastor lady, tulia namna hiyo hiyo tu. Tuliza mboli hapo. Tuliza mboli. Kama wewe sio mke wangu, mimi mchungaji, tuliza mboli. Mbuvi wote wawili. Mike Mbuvi. Mbuvi. Ui. Hii ya leo ni tamu hii. Yes. Wewe ni, sio, yes. Wewe sio mchungaji. Mama Jeremia. Mama Jeremia. Susan Mawio. Susan Mawio. Mrs Edward. Mrs Edward. Mugira. Mugira. Si nimekwambia, kama wewe sio mke wangu mchungaji, tulia. Tulia hapo tu. Usisikie, yani usisikie, yani national anthem, hapana. Mke wa Pastor Peter. Mke wa Pastor Peter. Wake wachungaji, tupange laini hivi mpaka huko. Wake wachungaji. Mka Pastor Peter Mwongela. Mka Pastor Peter Mwongela. Winfred Francis. Winfred Francis. Hapa. Kuja, kuja tu mpaka hivi, mpange laini hivi. Nimesema kama sijakutaja kama mke wangu mimi mchungaji. Nĩ mama. Tulia. Nĩ mama. Mama uka. Mami. Wake wachungaji, pangeni laini mpaka hapa. Halo, pangeni laini mpaka hapa hivi. Hadi hivi. Mama. Papa. Yes. Yes, namna hiyo. Wake wachungaji. Pange laini, pangeni laini, ingieni kwa laini vizuri. Iveti aka ala onthe tumie Matinyani. Twanthie na Alice. Alice. Alice, Alice, Alice. Mrs Chalo. Yes. Papa. Na ũsu ndongamaa mũno nũtomũnenge mwanya athũmũe. Eka no singili ya kĩmbe. Nenge ngili tata. Ĩlaa yake. Ũsu nĩ mama wakwa. Ngũkonya tuye nasi. Ili ngwete. Wake wachungaji, ingieni mpaka hapa tu. Wageni, wacheni kuogopa hapa. Wewe mke wangu mchungaji, ngoja hapa. Mrs Mavindu from Matinyani. Mrs Chalo. Hapa. Mrs Chalo, hapa hivi. Shamba itu, nengi shamba itu. Mamu, mamu, mamu. Asante. Mamu naye ametoa yake. Barikiwa sana. Aha. Hii ni surplus, peleka huko. Hii ni surplus, peleka huko. Mike, Mike bana, Mike. Shika hii. Mrs Ngule. Hii lens nipeleke tu kwa fundi, ni tamu. Mr Mumo Mutema Gilbert. Naipenda. Nimetafuta mpya, nimekosa. Gilbert. Kana kuwa na sharpness ingine. Karo Mutema. Mrs Mutema. Evelyn Mary Nzou. Yes. Mary. Eva, Evelyn Mary Nzou, hapo sasa. Sasa wewe ni mke wangu mchungaji. Karibu hapo. Karibu hapo. Karibu hapo. Francis Nzou. Francis Nzou. Domitila Wambua. Domitila Wambua. Domitila, yes. Kwa kwanza wĩ serious kũnenga ile tiwa? Ndio. Wesa bwana mũndũ atũlĩ. Faith Francis. Kala naga. Faith Francis. Mary Nzou, ndinamwona. Domitila. Kajiwe Musyoka. Kajiwe Musyoka. Kajiwe Musyoka. Sitaki kusimamisha wachungaji sana. Na Daudi Musyoka. Daudi Musyoka. Hawa kuje. Yes. Yes. Mama Mwende. Beth Mama Mwende. Yes, Beni Beth Kajiwe. Haya, niandikwe namba ya M-Pesa. Kuna wengine hawana pesa hii, ati tumeshikashika hivi, wako na pesa kwa kutoka Equity, wanataka kutumia. Yes. Confirm from Equity. Niandikiwe namba ya M-Pesa. Songa. Yes, Pastor, Bishop. Asi nimekuka round two, then nimwapika mwisho. Mwisho. Material madra. Ma'am. Ĩthe nũtonya kwĩkĩa bidii, kĩa bidii na ũnenga mwana wa mwisho. Mary Singe. Eh? Mary Singe. Mary Singe. Wa kelĩ. Kavuku Francis. Kavuku Francis. Wa katatũ. Rhoda. Rhoda. Rhoda, come running. Nzomo Munyange. Nzomo Munyange, come running. Malonza, nja, Malonza, Malonza. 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 Mary Chalo. Mary Chalo. Mary Chalo, niandikiwe namba ya M-Pesa. Secretary, haraka haraka. Masambaya. Naandika namba kubwa. Malonza Chalo. Ellen Mutonya. Ellen Mutonya. Ellen Mutonya. Ellen Mutonya. Muka Mutonya. Mwalimu wakwa wa Sunday. Nĩnaũkumbũka mwalimu wa Sunday. Nũndũ wa vandũ no vandũ. Nĩ vani vayũ. Nĩvo vau. Ngai nĩ mũnene na kũnija thĩ nilye nthĩ. Nilikuwa nimepata accident mbaya sana. Ile saa hii. Hiyo tulikuwa tumekaa, yaani nimewekelea miguu tu kwa meza. Lakini Mary Mutonya. Ukana kumwona ona Mary utendeka kumbe. Yes. Umefika mwisho? Umefika mwisho? Mama, umefika mwisho? Bado. Bado. Haya, katiane chende. Katiane chende. Vincent. Nguli. Vincent. Pe mũtumĩa wĩtawa Nguli, okay, va? Iwe pe mũtumĩa wĩtawa Nguli. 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 Okay, Nguli ũka. Mzee Nguli njoo. Mzee Nguli njoo hapa. Freddy. Freddy. Wa Deco. Freddy wa Deco, decoration, decoration. Ambaye amefanya hii kazi. Pini hapa, pini hapa. Freddy wa Deco. Freddy wa Deco. Freddy wa Deco, tuendelee. Umefika mwisho. Biti Kitonga, manager wa catering. Biti Kitonga. Yes, Biti Kitonga. Mũndũ ũcio wa catering yaku. Kanzi. Kanzi yuka. Josephine Kanzi. Josephine Kanzi. Yes. Nenge simũ ĩla ĩkũlika mbesa. Simũ ĩno ĩkũlika mbesa nĩyo ngwenda. Ĩ simũ ĩla ĩkũlika message. Kazi yangu ni kusoma message ambayo imeingia. Nichukulie hiyo simu. Kwa hiyo kipochi ya mama. Iko na Sam. Sam. Iko na Sam. Sam, leta simu. Ma'am, ni wote kwa tayu. Iko wapi simu? Leta, nifungulie pattern. Ama wake wachungaji hawawekangi pattern. Ni sisi. John PA System. Wake wachungaji hawawekangi pattern. Grace Mwangangi. Grace Mwangangi. Maria Francis. Yes. Grace Mwangangi. Grace Mwangangi. Maria Francis Ndomitila, ndinamwona. Yes. Wĩva? Ũka, ũka mwa, ũka mwa, ĩĩ, ya ngethe ĩno naku. Wanza Nzomo. Ĩĩ, ngethe ĩno naku. Haya. Peter. Wanza Peter. Wanza Nzomo, Faith Peter. Wanza Nzomo na Faith Peter. Hawa wachungaji sitaki wasimame sana. Oya! Na nitie huyu, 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 huyu namtaka huyu. Vincent, ndinamwona. Nake oya, uende, uende, nĩw'a nĩmwĩte. Ũsu wendete. Ũka. Nĩw'a Peter. Ndikavũthie mwana ũsu. Unajua hii madharau ovyo ovyo sio mzuri. Peter. Vincent. Vincent. Kaka laini hapo sasa. Wanza Nzomo. Eh? Si uko na kitu kwa M-Pesa, hata unaweza fuliza. Wewe sio mchezo. Hata umewekwa kiwango ya kuingia katikati ya mabishop. Yaani upako, upako ndani ya upako. Alice, ndio mwana va. Alice. From Matinyani. From Matinyani, Alice from Matinyani. All right. Philomena. Philomena. Mũkamũtonya wĩa ata? O, nĩnakwona. Mũtonya ava? Kethie mũno. Sawa. Uko sawa? Mam, mam ndio umetushika, fanya bidii, mara ya mwisho, dakika 5 za mwisho. Dakika 4. Dakika 4. Mko sawa? Eh. Haya, nione hivi. Mam, uko sawa? Mam. Hello. Hello. Sawa. Mam. Uko sawa? Sasa mko sawa? Wale wa M-Pesa nione mkono juu. Wale wa M-Pesa. Wale wa M-Pesa ni one, two. Wale wa M-Pesa ni one, two. Pande hiyo. Wale wa M-Pesa kujeni pande hii. Kujeni mwekee pesa hapa nikiona. Wale wa M-Pesa, kujeni pande hii. Namba ya M-Pesa ni ĩno. Haya. Sasa, si nifanye hivi. Haya, wake wa wachungaji, si wakuje laini hapa hivi. Tafadhali, naomba tu niwasumbue. Kujeni laini hapa tu. Kujeni hapa tu. Kujeni hapa tu. Ũkaiva, ũkaitũngamĩle vau. Ũkamanyĩte nakwa. Nenda twatĩanĩe kĩmũthemba wa makanthanga, nũsĩ makanthanga. Ũndũ manu maendete ũsĩnĩ kũnywa kĩw'ũ, ũndũ matĩanĩa. Tunasema kina mama wote mje pande hii. Yes, wengine yes. Wasikii Kikamba. Yes, mtu wa M-Pesa wote akuje pande hii. M-Pesa wale wengine pande hii. Hapa, laini mkiangalia mbele. Yes. Leo ndio siku ya kwanza kuambia wachungaji, maapostle na mabishop wapange laini. Kwisha. Na leo nimeona neema kuu. Hallelujah. Haya. M-Pesa pande hii, mtoke kwa laini, muje hapa hivi. Wale wameshika cash ndio tunakaa kwa laini. Namba ni hii hapa. Hii hapa. Kama uko na Aya, aya, aya. Wa M-Pesa wakuje pande hii. Nataka wale wa M-Pesa wakuje pande hii. Na ukituma pesa yako uniambie. Kuja pande hii wa M-Pesa. Karibia hapa. Haya, kuja hapa, mama. Haya. Oh, karibieni, karibieni. Kama sio M-Pesa, karibia nikuoneshe. Haya. Message ya mbe, message ibaye kwasya M-Pesa. Yes. Karia, kuja, kuja hapa, mama. Haya, toa hiyo sauti. M-Pesa ya kwanza inasema Edward Muthuri. 1000, sawa sawa? Yes. Edward ni mgani? Good. Hiyo ni M-Pesa ya kwanza. Muthuri. Haya. Sasa wewe unaweza keti pale. Unaweza Haya, namba 2, wacha tumalize hiyo M-Pesa ndio ni. Haraka haraka. Wake wa wachungaji. Si mfanye haraka kama M-Pesa yenu. Yes. Haya, hapana. Acha nichukue ya M-Pesa kwanza. Zipora Kagwira. Kagwiria. Zipora. Zipi, Zipi. Okay, thank you. And okay, 1K. Hallelujah. Okay. Sasa ni siku ya kubariki na kubarikiwa. Aha. Mũka Mũtonya. Jeje Mũtonya baye. Maeneo ba. What end defense bwitina? Haya, another 1000 from Susan Mawio. Jebugani? Good. Yes, yes. Huyo bado ni mke wa mchungaji. Sema amen. Amen. Asante, unaweza pumzika. Yes. Aha, mimi naangalianga wewe mpaka balance. Mke wa mchungaji unaweza keti, Susan. Susan, mke wa mchungaji. We, waiwe. Oh, nakuja, okay, nashindwa. Haya, M-Pesa hii. Alice Ndunda. Hiyo gani? Ni 500 yako. Enda, enda atakupatia hiyo cash. Yeah. Ni 1000 moja. Usiharibu utamu wa mchezo. Tafadhali, usiharibu utamu wa mchezo. Utamu wa mchezo. Yeah. Okay. Haya, next. Wewe unaitwa? Ann. Ann, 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 Ann. Ann Mulinge. Rauli Mugambia? Mugambia. Angalia. Mugambia, niko na Alice, Mugambia bado, Mama Susan, niko na Ann Mulinge, 800. 200, very good, very good. Asante sana. Zipora Gabiria, wapi? Edward, bado, bado. Kweli? Yako ni sioni. This is Zoom. Yako inaitwa jina? Haya. Maurice Mugambi nawe. Kanjiwa yako imefika ndio hii. 1000. Ehe. Sawa. Hakuna mwingine wa M-Pesa yako bado haijafika. Yako ni kama iko kwa jam kidogo. Yako iko kwa jam. Inakuja. Ama laini yako ndio ile zilikuwa zinafungwa jana? Iko. Sawa. Bas. Tukingojea sasa. Sasa wewe toa pesa yako rasmi, kwa sababu ile mambo ya corona bado haijaisha, hatutaki kushikashika pesa ovyo ovyo. Wewe wekelea pesa yako hapo. Bila stress. Video man. Video man. Mchungaji, kuwa na nafasi ya kuangalia. Hii 200 hatuweki hapo. Na nini wezi kuikatia. Lakini wake wachungaji. Oh. Haya. Angalia video bana. Aha. Weka ngoma kidogo kidogo. Ya chini. Yes, mdogo mdogo, mdogo mdogo. Mdogo mdogo, mdogo mdogo, mdogo mdogo, mdogo mdogo. Very good. Inya wa Mutonya. Wajata mũka wa Mutonya. Ba. Mũka wa Mutonya nenda kuona Mutonya, kana tunene ile ni tatu, na kana tubana tutokwenoka. Two. Yes. Tafadhali. Ni enjata. Kimasai ni enjata. Ngili. Ngili. 1000. Leta nikubadilishie hiyo. Leta nikubadilishie hiyo. Nipatie ambayo imeshikana, daddy. Yes. Shika weka hii. Chukua hiyo. Hii, leta nikushikanishie hii. Yes. Oh, hizo mbili, hizo mbili ni hizo hapo. Hizo mbili, leta nikushikanishie kwa moja. Yes, daddy leta ambayo imeshikana. Ehe, badilisha hii, daddy leta, usirudi. Ngoja kidogo, mũka wa Mutonya. Okay. Okay, shika hii. Umetuma ingine ndani? Utaongeza? Haya. Utatuma saa hii. Shika. Shika. Shika hii. Shika. Mũka mchungaji, shika hii. Aha. Haya. Nawekelea hapo. Ambayo imeshikana, daddy, nipatie ambayo imeshikana. Shika. Ambayo imeshikana, daddy. Hizi ni mingi zimeshikana hapo. Ngoja kidogo. Hii zimeshikana ni hizi, sio mchezo. Nipe ingine ambayo imeshikana. Ehe. Yes, ngoja kidogo nikupatie ambayo iko sawa. Hii yako na hii, leta ambayo imeshikana, daddy. Umetuma ile yako. Umetuma, ndio hii. Haya, hiyo yako nitakuongezea hiyo. Yako nitaongeza. Tajaza. Tajaza. Asante sana. Haya. Hii, mchungaji. Najua mimi sipendi kushikashika pesa ovyo ovyo. Yes, unganisha na hiyo nipatie ambayo imeshikana. Sasa hii, leta hii mchungaji, hii pesa yote unakaa nayo ya nini mzee? Kwani wewe unaogopa pesa? Weka hapo. Sasa wacha uone ndume, sema ndume. Ndume. Wacha sasa uone ndume. Hawa wanatoanga na wanaongezea. Wacha uone. Kwanza na mchungaji. Amuka mchungaji, sio kitu, acha hii mambo ya kuangalia, angalia. Yes. Very good. Muka mchungaji. Yes. Mchungaji. Si angalia, ongezea kamoja tu. Ako nayo mke. Na yako? Neje ile ya mtu ona pesa hiyo, haya mkawa nacho. Haya ilela, kutoka. Wetangani mesi kuyumbia. Ine ilala. Ini lala. Vau me ni vau ve upako wĩtembete kwĩtha ũka wĩyone. Ya. Inyw'ĩ. Nĩenda mũngame vaa mũsyaĩĩsye. Andũ menyu mamwĩka nesa kana mamwĩka naĩ. Yes, ngama vaa. Na Yesũ ayũsyaĩĩsya matunya nthembo. Aisye ĩthĩa kĩmwe tĩkĩkĩte ũnya kawela. Asya, kĩĩ nĩkyo kyaunya vyũ. Kwisha. Akatwona. Ĩvany'e unya kawela vaa twonane. Inye Yesũ nye. Bishop. Ame makudia. Yes. Hele. Yes. Ĩsyaĩĩsyei. Nĩkwĩie nĩ syĩsotalwa mbesa. Mbesa. Kwĩwa mũndũ one, two, three, ajieka na mbingi. One, two, three, ai, wacha nianze. One, two, three, ai, wapi? Wapi? Hapo sasa. Yes. Aha. Weka hapo juu. Very good. Patia huyu mtoto 1000 akuje nayo. Yes, Bishop. Ah, huyu ni Bishop pia. Ah. Bishop, patia hii kijana 1000 hii. Iweke kitu hapa, leta. Patia hii kijana. Hii kijana. Patia hii kijana. Unajua? Kijana, kijana. Huyo ni askofu mkuu. Hallelujah. Haya, haleluya. Askofu, kwani na wewe? Askofu, utambui pesa? Yes. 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 Ndiye na mũndũ vaa ũkũka atetete va. Vaa mũndũ ũkĩte atete va. Nĩmwĩthĩa mheshimiwa Kaki. Ona kau Kaki wangu na simũ mbe ũkĩte. By the way, Kaki ũkĩte. Mheshimiwa MP waku. Nĩ ũkĩte, yeye mbe ũkĩte. Nangu na simũ mbe ũkĩte va. Yes. Ndio. Acha nikupandishie. Yes. Ndio kwa zingiliwa abe umeaye. Yes. Basi. Nanga bana ya upandishie. Sio kizee kama hicho. Sija. Kaja. Kaja. Sija, sija. Sawa. Nikupandishie sija. Next. Sija kupandishie. Nĩw'o ndenda kũbandĩsya syake. No vongo. Ĩkĩa mbesa simũnĩ. Ũndĩmbandĩsya syake. We, yu nĩnakova. Sinakoba, nenge ngili ba. Syaku icho ndabadilisha. Yesu. Nenge ngili. Ũsu nĩ ndeleva mũnene. Yaani ngonzi. Eh? Yes. Bishop, yu ũkenda ũmine mavata maku onthe pau mine hapo. Yaani ya mbee ndu. Ĩthukĩĩsye yu, nĩ bishop. Ya mbee ndu. Ya kelĩ bishop. Ya kelĩ bishop. Kweli kaĩ ũndũ wĩ ovina wa kunya we. All right. Ile langile tena. Yes. Sasa inakaaje? Iko smart? Iko smart? Bwana, unanyamaza hivyo. Kwani nauza katuni? Iko smart? Hebu niangalie. Akana acha kanso. Bokulia hii. Ila umbe anu bani sisi ba. Ai, niba. Akana kunenge koni. Kwanda ya. Asante. Kuna ngai mtu mesi moko masio. Moko masio. Moko masio. Yes. Basi. Sasa nataka tufanye hivi ndio twende haraka haraka. Kila mmoja ambaye ako hapa, kila mmoja mvalishe maua, na yeye akuje hapa aweke, hata kama ni 500, ni 100, ni ngapi, akuje wekelea, wekelea, wekelea. Ndio sasa uone video tamu. Sawa sawa. Sasa kuja daddy nikuoneshe. Yes, huyu ndio mwosi wa mavisa. Pe mwosi wa mavisa, na pe kwa decoration nukie. Kwa decoration nuko kuteta. Aye. Sasa nikuulize, si wewe usifanye hii, yani hii kitu ikuwe rasmi. Wekelea mbili tumalize maneno. Na mimi naona una uwezo. Kabisa. Bishop, hapa kuna wasiwasi. Sure bet. Yes. Yes. Yako sio mbaya na mimi nakuongezea hii, lakini niongeze hii ya mwisho. Very good. Yes. Shika hii, hii inazidi. Ndio badilishe kule. Hiyo ni haya. Nimeshukuru. Asante sana. Kuja hapa daddy. Na kadati kutwae mĩtũkĩ. Wĩthĩa yu no ithyĩ tweka sanga no ĩsa to yathi na kongela to mwende to vasa. Kana ume to kwasa. Na andũ angĩ makathi na maumya moo. Basi. Ni mfano, nataka hii tent. Kila mũndũ, kila wĩ nakyo wĩvangĩte nakyo. Kila kitu umejipanga nayo. Hiyo tu, hata kama ni 200, 100, Bora ni note. Bora ni note. Yeah. Hiyo gramu haiwezi shika points. Kitu ya kwanza, ujanja ile tunakuanga na hiyo gum, hauwezi weka coins hapo. Lakini note itashika. Coins itakuwa ni Babs. Kila mtu aingie kwa laini. Ukaiwa, kuja. Kuja nikuoneshe mfano. Kuja tu. Kuja tu na kile, shika kakitu tu, sema kushika kakitu. Kuja tu, usikuje mikono imetupu. DJ, usikuje mbele ya Mungu mikono mitupu. Haya, nataka tuamuke sisi wote. Ya, kuja hapa. Okay, hebu tusimame sisi wote. Sote, hii tent, simameni wote. Simameni, kila mtu asimame. Kila mtu asimame. Haya, simameni, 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 simameni. Haya, chukua ile kitu unataka tu kusupport nayo. Hata kama ni 100, ile tu unataka kusupport nayo. Simama tu nayo. Simama nayo. Ndio tuanze tafadhali. Ije kidogo. Simameni, simameni. Ukuja tu, ile unataka kupatiana tu. Simama tu, kuja. Ingia kwa laini. Ũkai laini. Kĩla wandũ wanenga no kacho. Ũkalecho masani mathũkũ nĩ. Ũkavala laini. Kuja kwa laini tu, kuja kwa laini, kuja kwa laini, kuja kwa laini. Kuja kwa laini, kuja kwa laini. Naku mam, andũ mokĩte wĩsũnga ti sawa. Haya, ngatĩi, ngatĩi kũkwa vika vau. Haya, hapo sasa. Hiyo laini sasa isikatike, tufuatane. Ingia tu kwa laini, hata kama uko na 100, kuja tu. Kuja tu. Kuja tu. Wale wako huko, namna gani wazee? Oya, oya. Niko na nini tukutuku songa mbele vita mutokela. Nikuja. Ndipo ajemoka umela mbiti mutoka mwa MC biti, biti MC. Ũkai, ũkai na kĩla mwĩnacho. Ũkai wĩvangĩte kĩla, kuja tu, amuka tu, kuja tu. Huwezi kosa 100, huwezi kosa 50, huwezi kosa 200. Kuja tu support. Kuja tu support. Haya, twende kazi ndiye. Namna hiyo, tunakuja tu. Yes. Namna hiyo. Unaweka hiyo, unakodoa, unakuja na unabandika hapo. Namna hiyo. Haya, tufuatane sasa. Haya, yema yitwa ndei. Yema yitwa ndei. Kujeni tu, kuja tu, kuja tu. Ukakuita kila una 50 ya mama lele. Ũkai, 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 makai. Yaje, yaje, dere. Kuja dere. Kuja, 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 kuja dere. Kuja. Mwenye video kuja. Kuja na dada. Kuja, kujeni, kujeni, kujeni tu. Haya, likai jamani, likai, likai laini. Hiyo laini isikatike tafadhali. Ingia tu. Ingia kwa laini. Ingia kwa laini tafadhali. Ona ala twĩ ngeitinĩ. Ala twĩ ngeitinĩ ũkai. Atije ba. Haya, kuja tu. Ũkai, ũkai jamani. Ũkai nyonthe. Likai, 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 likai. Wĩsĩ ndũnoka. Kila mtu tu, kila mtu tu. Kana nũkwete 50 ya ũka, ũka naw'o. Ũka naw'o wĩ mũthokye. Na kama ni M-Pesa unapitia hapa. Please, uko na kadi? Haya, ndio hii. Sawa, sawa. Kadi, zimeisha? Ha? Kila mtu, kila mtu, kuja, kuja. Mtu kama ukuja, tafadhali. Asante. Tunaomba ukuje. Asante, vijana wetu kule nyuma. Kuja tu, kuja tu, kuja tu, kuja tu, kuja tu. Akina mama, fungua mfuko na ukuje. Wekelea kitu, wekelea kitu. Tuweke pesa. Hey! Kuja, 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 kuja. Ũka wĩtĩe mũndũ kĩw'ũ nĩ kana naku wetĩkĩw'a. Yes. Aha. Hey. Amukalaje mwende wacha. Wacha. Unakuja na wekelea tu, wekelea tu. Shika, shika tu. Fuataneni. Hii tent, kujeni, kujeni. Kujeni tafadhali. Yes. Sasa hivi mtana mheshimiwa. Yes. Ufuatane namna hiyo. Aha. Yes. Hey, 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 hey. Kila mtu, kila mtu, kila mtu. DJ, achilia ngoma tafadhali. Kila mtu akuje. Kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu ondoke. Right kabisa. Haya, asante sana. Yes. Thank you. Thank you. La, hii ya. Ya, hapo ni hapo. Hapo DJ. Na wewe ndio mwana na mrembo. Yaani mrembo na kaki, mnasemaje? Ako sawa ama hayuko sawa? Hapo sasa, karibu mheshimiwa. Asante sana. Eka nĩmũkethye ndayanĩ ya Yesũ mwĩ aseo. Iyo. Nenda kwasya thank you kwa Ngai nũndũ wa kelĩtu kaa kaitũ. Kelĩtu kaa nĩmũkona ũndũ kasovete. Ĩĩ, kelĩtu ka nzũ. Nye mũndũ ũla wa ika yakwa nũya. Nĩ Kanzĩ. Kanzĩ wa nzũ ũsu nĩmo tũsomete nake. Nĩnĩtavisye kyathĩ kĩĩ na nasya ndilea kũka vaa nĩke nĩse kũkea congratulations. Na ngĩkwĩa endeea nesa. Ithyĩ tũkũendeea moseo. Nyie ta mũmbunge wa Kitui South, nenda kũkwĩa all the best katika maisha maku. Na ithyĩ kũũ tũyũkĩte kũvoya kula. Nĩ kwĩka kwasya tũendee na wĩa mũseo. Nĩnĩsĩ nĩmũkwĩw'a mũyo mũkinyĩlĩte valava wa lami. Tene kũũ kwĩ thĩna mwingĩ mũno. Na kũũ kwitũ ona itheka syoo syeethĩwa iteingwa survey. Yu andũ kũũ mekalĩte nesa. Nĩneew'a nĩ Matinyanĩ, nĩw'o. Nyie mũmbona vaa nyie neewe Matinyanĩ. Vandũ vetawa kwa Mona. Neeiwe nĩ kĩveti kĩtawa Domitila Nduku wa Mwanga. Mũsyĩ wĩtawa wa Mwanga wa Ngitĩ. Kwoou nyie ethĩa nĩmonaa ngĩthũkũma nesa, nĩnoosie ũtao o ũmwe wa andũ ma Matinyanĩ. Kwoou nendaa kwasya kana nĩ kĩla ĩvinda nĩ mũvea kwenyu andũ ma Matinyanĩ. Kelĩtu kaitũ nĩmũtũsũvĩĩa vyũ. Ĩĩ, nako nĩkasũvĩe ka nĩkaseyo. Nasyo ii ngũa syo ta no nzeyo ii. Ĩĩ, ona itũ tũyokota ona nzeyo kana. So thank you, God bless you. Muendelee vizuri, hatutaki kuharibu hii program. God bless you. Okay. Basi, Mheshimiwa, ĩndĩ ndũiwĩvanga ũkaũtũvaka langi. We Matuma. Basi. Ndio hivyo. Safi. Enda kwanya. Sawa. Kwanya. Thank you. Haya. Nani mwa ako nĩ mama tũseletie kwa ndaya. Ye na kwa nena no ine ndo mwa. Yaja Matuma mwenzangu huko. Cheers. Wewe. Salamu eku. Salamu eku. Salamu eku. Rwara. Saya, Matuma, yoke wa, ewa, ewa, uzu, ya, na, basondo la. Umwana, umu kule salamu eku. Watu ba salamu alaikum. Haya. Mamu niwe. Yũka ũnengane mũthĩnzĩo tũmine ĩmwe. Yũka ũnengane mũthĩnzĩo tũmine ĩmwe. O vau. Aiye. Ile la vau. Tunameza hoja na iwe lakini sawa. Vingũa ĩndĩ. Ĩndĩ sanduku. Aya. Nĩenda kũkua sanduku yĩyu, ona mũkenda kũlika vu kĩndũ na Bishop Mweli, no kũlika vu kwa na mũtemi. Ĩkatele ima, wĩona ata? Ũkenda ũvota vu nĩ mea, ona ũkamba ũvota vu na mũtumba ũkũla. Ũkwenda kwenyu. Basi. Ũkwenda kũvukũla? Ni sawa. Brothers and sisters, ũkai. Brothers and sisters. Mwita andi, tena kuingia mali kuja. Kuingia mama. Tumalize, tumalize haraka haraka. Asante sana. Hii ni bakula, hii ni bakula. Bakula. Yes. Takana sio tumedia, sio kunoli. So, kutuma asante, akutekia Linda, tiwa. Basi, ndio kanele mutekita Linda. Aya, andi aiva. Andi, sister, brothers, nani? Eh? Eh? Ningina kwa mane kwa na mesa la kwetu. Mesa la kwetu. Brother, njoo. Eh? Singe wa Nzũ aiva. Singe na mũka. Mũka. Mũka Singe. Mũka Singe ũka. Alia. Mũka Francis. Sister wa Mwende. Nakuwa wĩtawa ata? Oniwe Francis. And where is your basi. Wĩwa ũyu ũkatumĩthya mũtuma ũla ũtelemya ngalĩ. Ũkwatya we. Yaani ngalĩ ivĩtĩte ũkethĩa syĩka kwa mbothesya kĩo, ikethĩa wapi? Ni mali ya mwenyewe. Yes. Nĩwa, oli nĩwathooa. Na ti wa sitiki wa kĩvwaũ, ũla nĩ mũ serious. Na kũvũa ngũa. Yes. Na sabuni, sabuni, sabuni. Bundi tio, nĩtaĩwa bundi. Bundi. Bundi, mũthĩni mwĩvandĩ. Mũthĩni. Ala mena laandi. Chicha. Kana chichi, ndalawa mwaitũ. Yes. Ila wambua. Ila wambua. Ũkwĩw'a yu. Ĩw'ano na ii nĩ meni ya, yu, ii nĩ syakwa. Ĩw'ano na mbesa syakwa mwaitũ. Yu ii nakwa nenda mwĩa atĩ, yu nake, nĩtwaminũkĩlile kũĩva vundi. Oelewa? Ĩvu ĩndĩ twaminũkĩla kũmwĩva. Wambua na mũkau, ũkai, come running, please. Ũkai Wambua mũtumĩthye ngũa, nenda mũnenga mĩthĩnzĩo. Mbaitũ ndũkaipasa. Ĩkala vandũ va, nĩkĩ mwĩtwĩkala kĩvĩla, nenda mũnenga ĩvula yĩu. Mũthĩni, ũka naku ũtumĩthye ĩvula yĩu twĩnũke. Ala mamwĩtaa andi, ala mwĩtaa Mwende andi, Mũthĩni, Vati, ao, nani? Awi, Winnie Caster, Winnie, what, wapi? Wapi, wapi, wapi? Kujeni. Akina Ana, Ana wa Ivani. Faith Ndundu. Kameli. Kameli ũka. Ũka we kwanza we tu, ũka tu. Laeli. Ĩndĩ Mũthĩni ngalaendie. Na Losi. Na Faith, na Mwĩkali, na Kamani, ĩĩ, nĩwangwa, na Nduku, so Francis, ĩĩ, sasa kabu, sasa kabu, sasa una ngele tukani. Kele tukana soma emo ka ukendeka. Mother kule hiyo present yake kwani tena kuja tena madonda. Onakana soma mbura kinako kana chakari ya wami. Wewe asa Kiswahili. Kewa Kiswahili sanifu. Kataja Kiswahili simulizi. Yes. Kũtuma, twatuma. Twende na ũtuma. Twende na ũtuma. Kalenga. Kale. Kale wa Vincent. Kale wa Vincent, Kalenga. Kale. Etuku othe manzu. Kera ukirekodi ndaika sema ito. Singi ũka, singi, singi achuka, singi. We singi achuka. Yuka. Mwenda wacha. Ũkai. Alama, alama nuketiyo. Kakwala mbesa singi. Singi koke, mokele yana kora byaona. Singi ambayo kana. Nakosa mbesa hii. Mbesa hii kwa nino sembeta. Kwa ba singi, ba singi, kwa chichaki ni chetu. Singi batela, singi, singi batela. Singi. Aye, kazi. Singi, singi. Ano, nabakethisye Mwende wacha. Ũkai. Yala makethisye Mwende wacha, Mwende wacha. Yes. Susana Muchakandu. Ambao tina Susana. Haina hakuna wezi tina. Ũkai. Ũka. Tuti no kindu ba. Edi wa singi wale, ũka singi kwa we soda. Singi. Wangu we soda. Akianga akithalu. Singi wangu we soda. Efanye. Hello. Hello, nĩmakethasya. Hello, nĩmakethasya. Mwende wacha a Mumbi. Mumbi, ũka mũsango. Susana, tuma ngũa, tuma ngũa. Nduna mbesa hii. Sasa wangu wende uyuthithie kona kana wende ile kibondo de komas. Eh? Kana sasa nika. Sawa, asante. Susana, nenda wende kitu. Haya. Basi, no wala, no nala na kuwa lailo. Yo. Pe mũndũ ũngĩ. Mũthĩni ngale nĩ wĩna kĩ? Singe. Ũka naku tũtume ndũ. Singe nengwa no ĩko nani? Pau wĩ mete. Aya. Tipikite kuni sawa. Thank you. Jue, kuni kabango. Ete mĩthĩnzĩo ĩla yaku. Teneka. Ve mũndũ wĩtha atialĩte mũthĩnzĩo, either mbakũlĩ, kamii, isiko, yaani mũndũ kwenda, mũndũ kwenda nengana mbakũlĩ, kavati, kĩtanda, kondolo, yaani mũndũ kwenda nengana ona mindo. Ĩndĩ wĩna kĩ? Ũkai. Aya. Ũkayu, ũkayu ma ngũvange. Nenda ngwa ve, ele, ele, ete mũthĩnzĩo. Asante sana, mwĩĩtu wa mwaitũ. Weka ũtumĩthya. Asante sana. Mwĩĩtu wa sasa nĩwatumĩthya. Pata. Ũka, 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 ũka imwa tafadhali. Masamba ya tafadhali. Mama, ũka mũnenge mũthĩnzĩo yu. Kala vai mũnenge ngũvange. Betri yangu imeisha. Keki ingine. I salute you. Ana bawende kubanga. Aya, ati, ati, ati. Aya. Yes. Endelea, endelea, endelea. Kamili kidogo nini mwele na nyuma kana mwe serious. Ngoja. Wewe yuko ndo hapo kutoka Nigeria. Singi baba, singi. DJ, DJ, hapo sawa. DJ, uka, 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 uka. Singi koka. Okay. Aya. Sawa, singi kwa zile mondo. Wewe wane mamu munenga silingi yana. Mamu. Wewe akwita tiki. Aye, ndio kuna ndio nenga nini? Kibula. Munenge. Eke wathi singi, kwa sababu yana. Singi kidhalu. Kidhalu. Ala sana kidhalu. Aya, twambia na wĩva. Twambia na ũũ waku kana twambia mũtomo. Twambia na mũtomo kana ũũ waku. Aya. Wapi picha? Wapi picha? Hey, hey. Hapo DJ. Hapo hapo. Basi. Yani, akaitwa tajiri ngai. Maitu etela yana wane wane chingi. Maitu. Panyanya nai. Maitu kaisani chake na ngai chake. Kaisani. Kaisani chake. Kaisani chake. Dala, dala, waidi tabo, tena makuna, bisa makuna, makuna meli. Atwende. Yes, DJ, sauti. Sauti. Hapo sawa, DJ. Hapo DJ. Hapo DJ. Sawa. Ve ũngĩ? Daudi ũka. Aki Daudi kwoka aki tafadhali. Aya, no tuka vingine ndo aki Daudi. Bado ndio pesa mko Daudi. Ila, ila. Ila, ila, hapo. Yes, Daudi. Daudi. Asante sana. Unajua mkulu kabisa. Daudi, niwe wapi? Daudi, niwe wapi? Basi. Haya. Haya. Special advice. Special advice. Ma'am. Wana mwamuke mulayi mukomete tukasome kimisi ya kwika musemo twe. Uone ni kwithia wapi? Nũndũ wĩ mũlayo nĩ serious. Wamwĩka mũndũ ũu, elalamika ng'e, ũkwatya. Yu kaka yu nĩ ĩla yu waĩ kĩvĩsĩ, itakwa. Yaani, ĩmũlayo nĩ ĩla design ya kwamba, nĩ ũtia, nĩ ĩla ũ, yaani, nĩ kwa tũka tia wasumisa nĩ sup. Ndũmwĩka mũsu. Na ũthi mwaka mũmotoka waka mũkĩlĩ ũtethya mũndũ ngo wenu ngo vau. Wapi? Ũkwĩka we. Aya. Yu twende nesa. Tũke va. Tũke. Tũke vai. You just uko na stress ya nini? Haya. Naitwa brother, si metwara? Brothers sya Mwende Syũke, tũinenge mũthĩnzĩo. Akina syana Francis Nzũũ kũya. Haya, Francis Nzũũ kayu. Francis Nzũũ kayu nĩmũnenge mũthĩnzĩo. Francis Nzũũ, tafadhali kujeni haraka haraka, masaa mbaya. Haya. Francis Nzũũ Brothers, Francis. Francis, kaa hapo chini hata wewe. Ai, Singe wapi Singe? Wapi Singe Nzũũ? Aya. Singe, singe, ũka. Singe, ũka kwanza mũthĩnzĩo naku, singe. Singe, kwanza mũthĩnzĩo. Onesimus Mutati, thank you sana. Onesimus na Francis. Singe, ai, singe nĩ njawe. Aya, ingia kidogo. Singe, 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 singe. Vice mayor na singe. Aya, singe. Mbona nũkwenda kĩndũ singe nao? Aya. Aya, Ndinda Singe. Akama akina Ndinda Singe moke. Nene, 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 nene. Singe. Singe, you are Maria Francis. Francis, you are. Okay. Yes. Akuningila wewe. Kwa hiyo mwene na wewe. Jawabu Studios. Brothers, brothers ma Bishop, ma Bishop Elijah. Ndame akina Julius. Usipandishe kuliko 8. Niko kulia. Kina neka. 1600. Hiyo ni Francis. Hiyo ni nini? Daudi Musyoka. Hiyo ni Ũlongetwa Mutuku Musyoka. Na ũlongetwa Kajiwe Musyoka. Kabulani. Mena amuka kana nĩ memuka? Haitabidi, hakuna kitu tutaona. Aya, amuka, come with your. Ũkaine Ngai, come with your US. Yes. Where are they? Ũkai, ũkai. Yes. Isya amuka, kuwa ĩno mtwani semu. Shiva, iveti syũngamĩle vaa mbee. Anongamĩle vu ele. Shini. Yes. Yes, ngamĩle ingĩ ina. Ndio. Bas. Hapo sasa. Yes. Haya, nila. Gidelos. Sisters. Sisters ma Bishop, tu. Haya, sisters ya Elijah. Sisters, moke. My sister. Ma Elijah, tiwa. Bye-bye. Yes, sisters, moke, moke. Sisters wote. Sisters. My sister. We, ala mũsyaanĩw'e na Elijah, ũkai. Ala masyaanĩw'e na Elijah, moke. No ũmwe. Na ala ma nani? Masista ala ma Mwende moke. Masista ma Mwende moke. Ala mathaithaa mwĩĩ wakwa na veva. Matunda ma kĩlĩko wendwa. Kũmũmantha Ngai na kĩthito, mũthenya nĩkĩte ũtukũ. instruction nakwa nũndũ natha wĩ boss yakwa. Masaa mathũku. Yu nenga naĩ. Metae onthe ũkamanenga ndĩka ĩmwe. Mandaya nũndũ atwĩka nũndũ nĩtũselewa kweli. Brothers in law ala matwaanĩte vaa tiw'o? In-laws brothers, aũme ala matwaanĩte Julius Maweu. Hakuna kitu nashuka. Pastor Peter. Pa.